bonsoir, bonsoir. Vous écoutez Radio Frico sur Radio Fréquence Paris Pluriel, 106.3 FM. Aujourd'hui, nous allons continuer sur la thématique d'Exartia et on va regarder l'histoire du quartier ces dernières années. La dernière émission était plutôt de nature historique, mais aujourd'hui on va parler du quartier pendant les dernières décennies, le quartier que la plupart d'entre nous ont rencontré d'une manière ou d'une autre. On va par contre commencer par un événement qui a marqué non seulement le quartier et ses habitantes, mais aussi le pays tout entier, et qui a influencé les mouvements politiques grecs comme rien d'autre. Il s'agit de l'assassinat d'Alex Grigoropoulos, un adolescent de 15 ans, par un flic, au plein cœur d'Exartia, le 6 décembre 2008. Ce soir, le rythme va être donné par le hip-hop DIY, né à partir du punk des années 80, 90, etc. Mais, avant d'aller à cette nuit du 6 décembre, on vous donne un peu de contexte. Εδώ τα ανάπηρα τα τρανς, οι σερβιτόρες που δουλεύουν για να φας. Εδώ παιδιά μεταναστών και οι νεκρές απ' τις ορμές των βιαστών που αυτήν εκείνες τις ρωτάς. Εδώ τα σκοτεινά υπόγεια, η υγρασία, η κοργή πάνω στα στρώματα. Εδώ το μαύρο προσωπεί όλα τα χρώματα, αφού μαζεύτηκαν εδώ τα μαύρα πρόβατα. Αγαπητή, ελληνική, αγία οικογένεια. Σου μιλάνε τα ανώμαλα παιδιά σου. Χώρα που μεγάλωσες λαμόγια, χώρια θα μας βρουν πάλι τα χρόνια. Είμαστε πουτάνες και προζόνια, μέσα στον παγετώνα. Μέσα στη μαύρη σκοτεινή σας πόλη, εμείς φτιάχνουμε κρυψώνα. Κρυφτείτε, γιατί είμαστε κύματα και ίσως να πνιγείτε. Ερχόμαστε με φόρα τώρα, παίρνω σβάρνα τα μπαλκόνια. Άνεμος που ξεσηκώνει και τους δείκτες από τα ρολόγια. Πόλεμο χαρά γαλόνια, στην κατά κάνουν τα ψώνια. Και του έθνους είμαστε οι πρόδοτες αιώνια. Στα σπαλικάρια ακούσε προσεκτικά. Το διάβασαν τσιγκάνες όταν ρίξαν τα χαρτιά. Το είδανε δύο γριές μέσα από το φλιτζάνι. Θα ζήσουμε εμείς και η Ελλάδα θα πεθάνει. Alors, les années précédentes, décembre 2008, surtout les années 2006-2007, ont été marquées par l'intense mobilisation étudiante. On est au lendemain des Jeux olympiques de 2004, l'événement qui, comme tout méga événement de cette échelle, a laissé Athènes et toute la Grèce dans la merde. On est aussi à l'aube de la fameuse crise économique et le peuple grec a déjà vu son niveau de vie diminuer. À cette période-là, les gouvernements de droite, avec le soutien d'un parti socialiste adaptant de plus en plus une forte rhétorique nationaliste, a soumis en proposition de révision de la Constitution, en particulier du fameux article 16 sur les universités. L'article 16, alinéa 8 de la Constitution de la Grèce, nous dit clairement que la création des universités privées est interdite. Les principaux changements que cette réforme apporterait aux institutions publiques concernent principalement l'expulsion des étudiants, quelque chose qui n'était pas possible auparavant, et l'abolition de l'asile qui interdisait à la police d'entrer dans les locaux de l'université, et des changements plus généraux qui conduiraient à une intensification des programmes d'études, l'introduction des actions disciplinaires pour les étudiants bien sûr, et des changements dans le financement de la recherche en général, à une néolibéralisation complète des universités, ce qui ouvre la voie à la privatisation de l'enseignement supérieur.
Dans un contexte international très chargé, avec des mouvements étudiants contre les contrats première embauche en France en 2006, mais aussi les émeutes de banlieue en 2005, entre autres, cette réforme va susciter bien sûr une vague de mobilisation étudiante énorme. Δεν έλειψε η ένταση. Όταν διαδηλωτές αντίθεσαν άνδρες στον ΜΑΚ, άρχισαν τον πετροπόλεμο και τα υβριστικά συνθήματα. Με την πρώτη σύλληψη 13χρονου μαθητή, η ένταση κορυφώθηκε. Ομάδες νεαρών εξαπολύουν βόμβες μολότοφ και πέτρες που η αστυνομική Ναι, λοιπόν, είμαστε εμείς που έχουμε πάλι την οργή. Είμαστε εμείς που δεν ξεκουραστήκαμε κι ας ήταν Κυριακή. Εμείς πάμε με πιάνεις. Δεν ήσουν εκεί ούτε κι αντάμωση στο επόμενο πρωί να μάθει τι εμείς. Είμαστε εμείς που κρυψάμε τον ουρανό. Κάναμε νύχτα κάθε μέρα, κάθε ένστολο φρουρούμους από πέτρες βροχή. Δεν πρόκειται για προσευχή, όχι που κάθε καταπιεσμένος πια δεν συγκρατεί. Είμαι στον δρόμο διάρκως, ξέρεις τι πάει να πει. Πως προφανώς δεν έχω μόνο την οργή. Έχω το πείσμα, το θάρρος, το φόβο να νικήσω και να ολοκληρώ στρατό από γουρούνια να αντιμετωπίσω. Κι αν δεν ανατριχιάζεις τώρα όπως εγώ είναι που είμαστε φτιαγμένοι από άλλο υλικό. Εγώ τις πέτρες μου τις πέταξα όλες εκεί που πρέπει. Εσύ μια πήρες και βάλες στο στήθος σου για φέτο. Χρέωσέ μας την επιλογή να πενθούμε πολεμώντας δίχως τέλος σου ταχύ. Να υπάρχουμε σε πείσμα των καιρών, να τσιγκλάμε από μηνάρια γερασμένο ζευγικό. Χρέωσέ μας την επιλογή να σκοτώνουμε το θάνατο σε κάθε μας ζωή. Κάνουμε όνειρα με μάτια ανοιχτά, ενσαρκώνουμε τους άλλους εφιάλτες σας ξανά. Καθένας λοιπόν κάνει ό,τι του αναλογεί. Έτσι οι αγιάδες στο όνομα του ανάψανε κέρι κι εγώ με βλάβια στο μπουκάλι. Στερέωσα στο πλοίο από τα πρώτα που φύγαν κι ήταν μεγάλη μου τιμή. Όσο για σένα από την πρώτη στιγμή σε βρήκα θεατή πιστό στην κατανάλωση. Εχθρό για τη ζωή. Πολλά αυτό το δεσαξέσπασμα το βρήκες λογικό. Μα αγανάκτησες που κράτησε λιγάκι παραπάνω. Κοίτα τα δάχτυλά μου, τα γάντια μου σκισμένα. Μα και πάλι δεν θα νιώσεις πως περνούσε κάθε μέρα. Φωτισμένα πρόσωπα γνωστά γνωστά με τη φωτιά. Σύμμαχο αντίδοτο όπλο και συντροφιά. Κι αφού απέφυγες τα χημικά και τούτη τη φορά κάτι που καίγεται κοντά μου είσαι αφημιστικά. Κι έτσι σαν άντασα σε κέρδισα σου άνοιξα τα αυτιά. Σε κάνα να με φοβηθείς κι έτσι με πήρες σοβαρά. Κι έτσι βρέθηκες σε μέρη που δεν είχες φανταστεί. Κατηλημένα δημαρχιά ξεπηδήσαν εδώ και εκεί. Κατηλημένοι γεσέ, κατηλημένοι κάθε σχολή. Εξεγερμένες πυρουέτες στη δικιά μας λυρική. Ήσουν λοιπόν αυτές τις μέρες που καλλιτέχνες ήταν όλοι δρόμοι θέατρα. Κατά μέσα τρελάθηκε η πόλη. Από αυτούς που από ένα έγχρωμο εξώστη θα με δουν. Κι όλα τα άλλα που μου λες μπορούν να πάνε να γαμηθούν. Χρέωσέ μας την επιλογή να πενθούμε πολεμώντας δίχως τέλος σου ταχύ. Να υπάρχουμε σε πείσμα των καιρών, να τσιγκλάμε από μηνάρια γερασμένο ζευγικό. Χρέωσέ μας την επιλογή να σκοτώνουμε το θάνατο σε κάθε μας ζωή. Κάνουμε όνειρα με μάτια ανοιχτά, ενσαρκώνουμε τους άλλους εφιάλτες σας ξανά. Και τώρα που βρίσκουνε καινούργιους στρατούς, τολμάνε και εκδικούνται την εξέγερση. Μ' ακούς αν ακούς κι αν όσα έζησες στη μας μη σταματάς. Έχουμε πόλεμο πάντα σταματά, ικτονά ζητάς καμουφλάζ. Κάθε συγχώρο χάρτη προστιχής ανακοχής. Ζούμε το κυνήγι μαγισσών της νέας εποχής. Ζούμε με τους φίλους μας να είναι στη φυλακή. Άλλοι επικηρυγμένοι κι άλλοι αιώνια ζωντανοί. Γιατί χτυπάνε έναν να τρομάξουν 100. Τώρα που έχουμε φυτώσει τον επαναστατικό χώρο με όλα τα μέσα. Χωρίς φετιχισμούς, χωρίς αποκηρύσεις, μα όταν ωφελούς ηρωισμούς. Χωρίς το φόβο ή την πέθυμια μιας προσκαιρής κατάληξης. Χτυπάμε φλέβα για την καρδιά της άνοιξης. Κάνουμε όνειρα με μάτια ανοιχτά. Ενσαρκώνουμε τους άλλους εφιάλτες σας ξανά. Χρέωσέ μας την επιλογή να πενθούμε πολεμώντας δίχως τέλος σου ταχύ. Να υπάρχουμε σε πείσμα των καιρών, να τσιγκλάμε από μηνάρια γερασμένο ζευγικό. Χρέωσέ μας την επιλογή να σκοτώνουμε το θάνατο σε κάθε μας ζωή. Κάνουμε όνειρα με μάτια ανοιχτά, ενσαρκώνουμε τους άλλους εφιάλτες σας ξανά. Χρέωσέ μας την επιλογή να πενθούμε πολεμώντας δίχως τέλος σου ταχύ. Να υπάρχουμε σε πείσμα των καιρών, να τσιγκλάμε από μηνάρια γερασμένο ζευγικό. Χρέωσέ μας την επιλογή να σκοτώνουμε το θάνατο σε κάθε μας ζωή. Κάνουμε όνειρα με μάτια ανοιχτά, ενσαρκώνουμε τους άλλους εφιάλτες σας ξανά. Λοιπόν, για όσους με λένε ακόμα πράκτορα ή παραπλανημένο, είμαστε απλά μια όμορφη εικόνα από το μέλλον. Από εκείνους που τη βάρκιζα δεν αναγνώρισαν ποτέ. Γιατί κανένας Δεκέμβρης δεν τέλειωσε ποτέ. Τα αντίπαλα στρατόπεδα χωρίζονται ξανά. Ή με την εξέγερση ή με την κανονικότητα. Ή με τις κουκούλες φίλοι μου ή με τις γραβάτες. Hasta la muerte, mis amigos. Ή πιο απλά
ραντεβού στα γουναράδικα. Vous écoutez Radio Fréquence Paris Pluriel, l'émission Radio Fricot de l'initiative grecque. Donc, les premiers blocages des facs ont eu lieu en mars 2006 à Athènes, Volos, Crète et Patras. On a 430 occupations sur les 457 facs au total dans le pays. On estime que 80 à 100 000 étudiants ont participé aux assemblées générales les plus massives de l'histoire des associations étudiantes. Un mouvement historique qui est associé à d'autres mouvements, principalement dans le domaine de l'éducation, avec des grèves massives d'enseignants universitaires. Un mouvement qui a réussi à freiner la privatisation, qui aura finalement lieu il y a quelques mois, en 2024. Le rôle répressif de l'État... une seconde. Le rôle répressif de la police est rendu évidemment pour les milliers de personnes à travers le déluge des violences contre les manifestations étudiantes. Une police trop souvent accompagnée par l'extrême droite et les fascistes qui font leur apparition de l'organisation néo-nazie l'Aube dorée. Mais la politisation des étudiants, la création des relations et de réflexes et l'utilisation de l'Internet comme moyen de lutte joueront également un rôle clé dans l'insurrection de l'année suivante. On va maintenant écouter une chanson de Miasma qui s'appelle Mnimi. Παίζει. Είμαι εικόνα από το μέλλον που δεν θέλετε εικόνα. Όχι σαν αυτή του σκοτεινού αιώνα. Θα κρίζω στα αλήθεια από τον αγώνα. Ακόμα και όταν πέφτω να ξαπλώσω στο δώμα. Φοράω μάσκα να αναπνεύσω. Νιώθω πόνο για το πόνο του πόνου που βλέπω έξω. Μα είπα θα παλέψω. Δεν θα τρέξω, θα αντέξω. Μπήκα στο χώρο για να χορέψω. Κι είμαι ανήλικο μυαλό, σε γερασμένο σώμα, με λυσασμένο στόμα. Τελεία στα κείμενα, δίχως κόμμα. Δίχως αρχή, αρχές, διδαχές, πατέρα, μάνα, οικογένεια και κάποια νόρμα. Χαοτική μορφή που πέφτει από τα σύννεφα. Κάθε φορά που του ξηγέσαι ύπουλα κι ανήθηκα. Δόθηκα στη συνωμοσία μας ανοίχτηκα. Κατακλήθηκα να δώσω τα ονόματα, σ' αρνήθηκα. Του πολέμου παίρνω μορφές, μεταμορφώνομαι σε κτήνος να τους χαρίσω ουλές. Κι είμαι ένας από αυτούς. Κάθε εικόνα καθομοίωση. Ο πόλεμος του σήμερα, του αύριο προσομοίωση. Ένα κόκκινο, ένα μπλε. Δίνω μέσα αυτό σαν να μην υπήρξα ποτέ. Κουμπωμένος μυρεμιστικά δεν τρέμω. Μονώνω και περιμένω το ντέμο. Μας σηκώνουν συντρόφια ψηλά και τα βλέπω πανέμορφα πια. Μας πηγαίνουν στο πέτρινο μήμα μας. Τραγουδάνε και λένε για μας. Μας σηκώνουν συντρόφια ψηλά και τα βλέπω πανέμορφα πια. Μας πηγαίνουν στο πέτρινο μήμα μας. Τραγουδάνε και λένε για μας. Εγώ πιστεύω σ' αυτούς, ας τους αυτούς να μισούνε όσο μισούμε αστούς. Αυτοί μισούνε αυτούς, όταν μιλάω να ακούς. Είμαι αλλιώτικος νους, είμαι το περιθώριο μέσα στους μοναδικούς. Είμαι το άι μέσα σ' αριθμούς, στη γη της ολοκλήρωσης φυγάς. Μηγάς μες στους μηγαδικούς, ακραία λογικός μες στους κανονικούς. Γιατί σαν τα ανακλάσεις μου χτίσαν κορυδαλούς. Ψυχόλευκα κελιά, σφαγεία κρατικά. Έλα, άσε τα μυστικά. Μίλα πως μας μιλάγες στο τμήμα σ' αρχικά. Για τους βιασμούς με γκλόπ κι όλα τα προκαταρτικά. Κέρατα, θα σας σκίσω τη σάρκα. Να μην μείνει τίποτα από σας να μπει μέσα στα φέρετρα. Μονάχα κουρελόπανα να βρίσκεις εκεί κάτω. Αν δώσω το όνομα να σε ξεθάψουν απ' τον τάφο. Είμαι κατάρα που περνά μέσα απ' τα σπίτια σας. Ακονισμένο μυαλό προκάμε στα στήθια σας. Χιλιάδες σαν εμένα, μισούμε τη ζωή. Μισούμε που υπάρχετε κι υπάρχουμε μαζί. Ο πόλεμος υπάρχει, ο πόλεμος του άρχη. Ο πόλεμος τρέφει παιδιά και τα φτύνει στη μάχη. Ο πόλεμος σκοτώνει, το μίσος μεγαλώνει. Γιατί εμείς που αγωνιζόμαστε δεν πεθαίνουμε μόνοι. Μας σηκώνουν συντρόφια ψηλά και τα βλέπω πανέμορφα πια. Μας πηγαίνουν στο πέτρινο μήμα μας. Τραγουδάνε και λένε για μας. Μας σηκώνουν συντρόφια ψηλά και τα βλέπω πανέμορφα πια. Μας πηγαίνουν
sommes en plein cœur d'Exarchia, le soir du samedi du 6 décembre 2008. À 21h15, Alexandros Grigoropoulos, 15 ans, est assassiné par les flics Epaminondas Korkoneas. Alexandros traîne avec ses amis au niveau de la rue Mesologiou. Suite à une altercation verbale qui ne dure que quelques instants, le chef Korkoneas revient sur ses pas, s'approche au groupe d'ados et tire directement sur le cœur d'Alexandros qui meurt dans les bras de son meilleur ami. La nouvelle circule instantanément de bouche à oreille et notamment sur Intimedia, un site d'information autogéré, où les appels à rassemblement se multiplient. Les flux vers Exarchia ne s'arrêtent pas au cours de la nuit du 6 décembre. On entend crier « Le sang a coulé, on va se venger ». Spontanément, des émeutes éclatent à différents endroits du quartier. Les gens construisent des barricades et lancent des projectiles vers les flics qui répondent avec les jets lacrymaux. Une foule à des caractéristiques indéterminées se forme et se dirige dans un premier temps vers l'école polytechnique. Des autres fronts se créent. L'université d'économie, qui sera le front à caractère anarcho-autonome, et l'université de droit rassemblent des organisations qui la gauche anticapitalistes et les anarcho-communistes. Des gens qui se trouvent à la place Monastiraki dans le centre-ville attaquent et pilent spontanément des magasins. Et maintenant, on va écouter en partie d'un entretien qu'on a fait avec quelqu'un qui était là cette première nuit. Εκείνη την εβδομάδα λοιπόν ήμασταν σε μια φάση φοιτητικού κινήματος, περιμέναμε να έρθει η Τρίτη για να γίνουν οι συνελεύσεις. Εγώ τώρα πώς το βιώνω, δεν μιλάω τέτοιο πώς... Cette semaine, nous étions à une phase où on attendait mardi afin de faire nos réunions avec nos orgas. Le jeudi dernier, il y avait une grande manif, mais pas quelque chose d'immense, pendant laquelle il y a eu un peu de sbol. Τρομακτικά μεγάλο, αλλά μεγάλο. Le 6 décembre, fête de Saint-Nicolas, une grande festivité. Je ne me rappelle pas à quel pote je devais aller et qu'est-ce qu'on devrait faire. Mais j'ai passé devant l'appart de ma copine afin d'aller au centre d'Exarchia. J'ai entendu à la radio qu'il y avait des coups de feu à Exarchia avec un blessé grave. Ça a passé direct à la radio. Στα Εξάρχεια, έπαιξε δηλαδή κατευθείαν στο ραδιόφωνο. C'est intéressant de voir comment les gens s'informaient pendant cette période. Il y avait Intimedia, qui était le moyen principal, et de là-bas on apprenait tout. Mais pour moi, c'était la radio. Ταυτόχρονα εγώ δεν το ζήσα μέσα από το Intimedia το πρώτο κοινό πάδι. Το ζήσα και μέσω Intimedia στο υπόλοιπο, αλλά τότε το μαθαίνω από το ραδιόφωνο. En rentrant dans Exarchia, il y avait déjà quelques policiers de la régulation de trafic placés aux entrées du quartier à Solomon et à Trikoupi. Mais ils avaient déjà l'air de ne pas avoir compris ce qui se passe. On rentre dans l'Exarchia et la situation est très étrange. Il y a beaucoup de silence et des fois on entendait des voix qui étaient en train d'insulter les flics. On n'était pas du tout en train de jouer. Il n'y avait sûrement pas cette intensité des festivités où on trouve à nos jours à Exarchia. Tout le monde rentrait dans Exarchia pour voir ce qu'ils doivent faire. Nous avons trouvé une amie qui était posée aux escaliers de Benaki en haut de Kalitroumi. Je ne me rappelle pas exactement comment nous avons été informés, mais sûrement je voyais des jeunes dans la rue entrer dans Exarchia et de discuter ce qu'on doit faire. On savait qu'à Arachovis et Mesologiou, il y avait déjà des affrontements. Ce que j'appelle tension-affrontement, c'est que les flics étaient en formation et les gens leur envoyaient des pierres. Αυθόρμητα. Απλά ακούγεται κάπως πολύ περίοδο αυθόρμητο, πολύ πολιτικό λέξη. Ο κόσμος έβριζε τους μάτους, ξέρω εγώ, τους πέταγε πράγματα. Ils réagissaient très peu parce qu'ils savaient qu'ils avaient fait de la merde et ils essayaient de contenir la situation parce que la rage des gens était très très claire.
για ένα πρωτότυπο της αστυνομίας, αλλά ήταν ξεκάθαρη η οργή του κόσμου που ήταν σε φάση μαλάκα τι θα γίνει τώρα και νομίζω το νιώθαν για αυτοί αυτό το πράγμα. Le deuxième jour commence avec une immense manifestation qui rassemble les organisations de gauche, les anarchistes, les syndicats et qui porte en tête de cortège la banderole légendaire qui écrit Assassin. Donc, ce qu'on a fait, c'est que pendant l'interview, on a appris par la personne interviewée que, en fait, dans le deuxième jour, il y a une grande manif qui se fait appeler, non seulement par les occupations étudiantes, mais aussi par les syndicats. Les gens s'organisent dans des pré-manifs devant les occupations de la fac de droit, devant la fac d'économie et devant l'école polytechnique, et se dirigent vers YesAE, où c'est la bourse du travail, en gros, qui est à l'intersection de deux grandes avenues d'Athènes, Patission et Alexandras, ayant comme objectif d'aller aux quartiers généraux de la police qui se trouvent à la fin de l'avenue Alexandras. Donc, pendant l'interview, la personne nous a dit que cette manif-là était une manif de guerre. Les gens, les personnes avaient des conflits très régulièrement dans toutes les rues adjacentes. Il y a eu beaucoup de casses de banques et en général d'autres choses. Et au final, les personnes n'ont pas réussi d'arriver au quartier général. Donc, du coup, se sont détournés vers Exarchia, où on a eu un après-midi et une nuit de conflit. Ce qui au final fait sortir aussi des anecdotes assez marrantes. La personne nous a dit que pendant les émeutes, il avait un ami qui était tout habillé en noir, cagoulé, full face et tout. Et il voit une église, il s'arrête, il fait sa croix. Et après, il continue à faire le sbul avec les flics. Donc, du coup, c'était assez marrant. Et donc, c'est la nuit qui marque la plus grande mobilisation de décembre 2008. Les gens prennent Athènes et Exarchia sera l'épicentre des luttes. La ville brûle toute la nuit. Il y a des casses et des pillages partout. Les gens qui influent dans le centre-ville n'ont aucun caractéristique commun, à part une rage qui déborde. On voit des travailleuses, des collégiennes, des lycéennes, des étudiantes, des immigrés. On voit de tout. Les moyens d'action deviennent quasiment les mêmes pour tout le monde, sans se poser de 30 questions, sans débat idéologique, car l'heure est grave, et un de nôtres est morte dans les bras armés de l'État. Ce qui est intéressant, c'est que pendant l'interview, la personne parlait des barricades très organisées, avec une organisation très très forte, des gens qui partaient à lancer des bouteilles et des pierres, et qui revenaient, et il y avait vraiment une fluidité dans la manière de s'organiser. Donc du coup, du 6 au 22 ou 23 décembre, Athènes appartient à son peuple. On voit qu'on a eu beaucoup d'exemples, par exemple dans l'interview, la personne parle d'enfants qui jouent du football dans l'avenue Patission, qui est une des plus grosses avenues d'Athènes. Le chaos donne à voir un monde qui ne se pensait pas possible jusqu'alors. C'était comme si les journées s'étaient rallongées, comme d'un coup on avait du temps pour tout faire, le travail, la lutte, les assemblées, les meutes, mais aussi le football dans l'avenue. Le 9 décembre, le sapin de Noël sur place d'Exarchia, devant le Parlement, brûle entièrement. Place Siderman, pas Exarchia. Ah oui, place Siderman, désolé. Donc du coup, Noël n'a pas lieu en 2008. Les enseignants se mettent en grève contre la brutalité policière, mais aussi les lycéens. À 15h, plus de 5000 personnes se rassemblent pour les funérailles d'Alexis, donc du coup le 8 décembre, donc, du coup, le lundi, 2 jours après. L'occupation de l'Opéra d'Athènes donne une dimension utopiste à la ville. Les artistes en lutte s'organisent et des spectacles de rue apparaissent de partout. On occupe l'espace public, les habitantes se mélangent entre elles. Et le 20 décembre, 3 stations de radio et une intervention à la télé publique ont été déjà faites.
Yeah. Μυρίζει ακόμα Δεκέμβρη στο 8 στο πετσί μου βαθιά. Δακρυγόνα κι ανάποδα κλέψ το κεφάλι στην πρώτη σειρά μια γροθιά. Κατά τα μάτια μαλόξ τα μπουκάλια μπροστά μη μας πάρουν μαζί τους. Δεν αλλάζουν αυτά αδερφάκ, δεν θα σκοτώνανε και το παιδί τους. Μας είπανε μεμονωμένα τυχαία περιστατικά τρομοκράτες. Αυτοί που μες στην κάδα βασανίζουν εργάτες της πόλης αντάρτες. Τα κανάλια και οι δικαστές το ξέρουνε όλοι το πράγμα βρωμάει. Μα ποντάρανε και θα ποντάρουνε πάντα στο ότι ο κόσμος ξεχνάει. Μεγαλώσαμε μέσα στο μίσος, μεγαλώσαμε μέσα στο μίσος. Και οι επόμενοι μέσα στη θλίψη. Και το γράφουμε έτσι γιατί αν ξεχάσουμε αυτό το κενό θα μας πνίξει. Έχουμε χρέος πρώτα σε εμάς, είμαστε εκείνοι που χάσαμε. Το αίμα κυλάει στο δάκρυ πια και πριν το σκουπίσεις μαλάκα γεράσαμε. Πήρα τα σπίρτα μου απόψε να κάψω αυτά που φοβάμαι. Σκέφτηκα να ξαναζήσω αυτά τα καλά που θυμάμαι. Αυτά που γελάμε όταν τα συζητάμε τσουκρίζοντας μπύρες τα βράδια. Εκείνα που κλέβοντας πάμε μπροστά γιατί θέλουμε πίσω τα πάντα. Εκτός εαυτού ανταυτού, στα όρια τους είναι του καθ' αυτού. Γυρνάμε τον διζαβαντάζε ατού, γοητεία του κακού εαυτού. Ακόμα το νιώθω, ανατριχιάζω, ακόμα το πάω με τα μπούνια. Ακόμα τσογλάνι, ακόμα εντάξει, ακόμα η πατριγουρούνια. Εκτός εαυτού ανταυτού, στα όρια τους είναι του καθ' αυτού. Γυρνάμε τον διζαβαντάζε ατού, γοητεία του κακού εαυτού. Ακόμα το νιώθω, ανατριχιάζω, ακόμα το πάω με τα μπούνια. Ακόμα τσογλάνι, ακόμα εντάξει, ακόμα η πατριγουρούνια. Εκτός εαυτού ανταυτού, στα όρια τους είναι του καθ' αυτού. Γυρνάμε τον διζαβαντάζε ατού, γοητεία του κακού εαυτού. Ακόμα το νιώθω, ανατριχιάζω, ακόμα το πάω με τα μπούνια. Ακόμα τσογλάνι, ακόμα εντάξει, ακόμα η πατσιγκουρούνια. Πέφτει σαν χιόνιο στο βάστο δωμάτιο, θα το κοιτάξω από αύριο. Μη μου μιλάς άλλο με το καλό κι ούτε καν να σκεφτείς με το άγριο. Λέμε που τη φάπα χορτάσα γυρίζω στην πόλη και σέρνω το βήμα. Κι οι φάπες κομμένες γιατί έφτιαξαν σβέρκο σαν Καλβανίζελα Μαρίνα. Εδώ που τελειώνουν τα φράγκα της πρώτης πριν φτάσει η μέση του μήνα. Κι ακούς βογγητά και πνιγμένα ουρλιαχτά το πρωί πίσω από τα αλουμίνια. Λέω ότι βλέπω κι αυτοί μπερδεμένοι μιλάνε για φλό και για ραπ. Γύρω μου φτώχεια και ανθρώποι να ψάχνουν σε κάδους να βρουν λίγο σκραπ. Κι απέναντι νοικοκυρέοι να τάσσονται πάντα αντίκριστη βία. Να σου γλωτσάν το κεφάλι με δύναμη πάνω σε μια τζαμαρία. Κι απέναντι μια ζαρτινιέρα και αίμα και η κρατική τιμωρία. Ένα στο πάτωμα και από πάνω να δέρνει μια δημιουργία. Σκάβουμε λάκκο να θάψουμε μέσα τα μάτσο επικίνδυνα πρότυπα. Καμία Ελένη μην πέσει νεκρή απ' την τοξική αρενοπότητα. Κανένας θανάσι στο χώμα γιατί δεν του φτάνα για το εισιτήριο. Κανείς κορκονέας αθώος ποτέ χάμισε το δικαστήριο. Εκτός εαυτού ανταυτού, στα όρια τους είναι του καθ' αυτού. Γυρνάμε τον διζαβαντάζε ατού, γοητεία του κακού εαυτού. Ακόμα το νιώθω, ανατριχιάζω, ακόμα το πάω με τα μπούνια. Ακόμα τσογλάνι, ακόμα εντάξει, ακόμα η πατσιγκουρούνια. Εκτός εαυτού ανταυτού, στα όρια τους είναι του καθ' αυτού. Γυρνάμε τον διζαβαντάζε ατού, γοητεία του κακού εαυτού. Ακόμα το νιώθω, ανατριχιάζω, ακόμα το πάω με τα μπούνια. Ακόμα τσογλάνι, ακόμα εντάξει, ακόμα η πατσιγκουρούνια. Εκτός εαυτού ανταυτού, στα όρια τους είναι του καθ' αυτού. Γυρνάμε τον διζαβαντάζε ατού, γοητεία του κακού εαυτού. Ακόμα το νιώθω, ανατριχιάζω, ακόμα το πάω με τα μπούνια. Ακόμα τσογλάνι, ακόμα εντάξει, ακόμα η πατσιγκουρούνια. Vous êtes toujours sur Radio Frikyo, l'émission de l'initiative grecque, sur Radio Fréquence Paris Pluriel 106.3. Vous venez d'écouter Rationalistas, un groupe de DIY, do-it-yourself, hip-hop, petit clin d'œil à toutes les personnes qui sont venues en décembre 2022 au concert qu'on avait co-organisé avec Kravboka, Sponti et Rationalistas. Voilà. C'était incroyable et merci. Alors, on rentre dans 2008 parce que les émeutes continuent pour plusieurs jours et il devient évident que la colère dans les rues court depuis longtemps, bien avant l'assassinat d'un jeune adolescent. C'est la colère d'un peuple contre la violence générale de l'État qui les tue lentement jour après jour.
Les faibles salaires qui continuent à diminuer, notamment pour les jeunes. On a l'exploitation et les conditions de travail déplorables pour les travailleuses grecques et les immigrés. La brutalité policière augmentée significativement après le jeu de 2004. Et le maître d'Alexis n'était que l'étincelle qui a mis le feu aux poudres. Dans une lettre ouverte des travailleurs et travailleuses d'Athènes à ses étudiants en 16 décembre, on lit les suivants. Notre différence d'âge et l'éloignement rendent difficile la discussion dans la rue. C'est pourquoi nous vous envoyons cette lettre. La plupart d'entre nous ne sont pas pour l'instant devenus chauves ou bedonnants. Nous avons fait partie du mouvement de 90-91 dont vous avez dû entendre parler. À l'époque, et alors que nous occupions nos écoles depuis 30-35 jours, les fascistes tuèrent un enseignant parce qu'il avait outrepassé son rôle, qui est d'être un gardien, et qu'il avait rejoint le mouvement adverse. Il nous avait rejoints dans notre combat. Alors même, les plus forts d'entre nous rejoignirent la rue et ses émeutes. Pourtant, à l'époque, nous n'envisagions même pas ce que vous faites si facilement aujourd'hui. Attaquer les commissariats. Bien que nous changions, brûlons les commissariats. Vous avez donc été plus loin que nous, comme il arrive toujours au cours de l'histoire. Bien sûr, les conditions sont différentes. Dans les années 90, ils nous firent miroiter les perspectives de succès personnel et certains d'entre nous y crurent. Maintenant, plus personne ne peut croire leur conte de fées. Pardon. Vos grands frères nous ont prouvé, durant le mouvement étudiant de 2006-2007, à votre tour, vous leur redégueulerez en pleine face leur conte de fées. Et il continue dans cette même lettre. N'écoutez aucune organisation politique, qu'elle soit anarchiste ou n'importe quoi d'autre. Faites ce que vous avez besoin de faire. Faites confiance aux gens, pas aux idées et aux schémas abstraits. Ayez confiance et vos relations directes avec les gens. Ne les écoutez pas quand ils vous disent que votre combat n'a pas de contenu politique et qu'il devrait en avoir un. Votre combat est le contenu. Vous n'avez pas que votre combat et il ne tient qu'à vous seul de conserver son avance. C'est seulement votre combat qui peut changer votre vie, à savoir vous-même et vos vraies relations avec vos camarades. N'ayez pas peur de la nouveauté. Chacun de nous, en vieillissant, a des idées gravées dans le cerveau. Vous aussi, bien que vous soyez jeune, n'oubliez pas l'importance de cela. En 91, nous avons senti l'odeur du nouveau monde et ne l'avons pas trouvé très agréable. On nous apprenait qu'il y a des limites à ne pas dépasser. N'ayons pas peur de destruction d'infrastructures. N'ayons pas peur des vols dans les supermarchés. Nous avons produit tout cela, c'est à nous. Comme nous dans le passé, vous avez été élevés pour produire des choses qui ensuite ne vous appartiennent plus. Reprenons tout cela et partageons-le, comme nous partageons nos amis et notre amour parmi nous. Nous nous excusions d'écrire cette lettre rapidement, mais nous l'avons écrite sur notre lieu de travail, à l'insu de notre patron. Nous sommes prisonniers du travail, comme vous êtes de l'école. Nous allons maintenant mentir à notre patron et quitter notre boulot sous un faux prétexte, pour vous rejoindre assis d'armes, de pierre à la main.
φωνάζανε δεν θα ήταν 15. Λέει τον φωνάζανε Μπερκίν. Έπεσε σούρουπο κοντά η ώρα 5. Κι ήταν καρδάσια από τα μέρη του Ναζίμ. Τον δολοφόνησε η εκεί αστυνομία. Να το θυμάσαι το όνομα Μπερκίν Ελβάν. Η αδερφή του κράτους ήταν πάντα η βία. Είτε τη στέλνουνε από εδώ ή το Ερντογάν. Να σου είχαν πει άραγε και σένα στο σχολείο ότι απέναντι στο γύρο είναι οχτρός. Βρωμάει εθνικισμό το προβατοποιείο. Είτε είναι τουρκικός είτε ελληνικός. Μες στα κοιτάπια τους ποτέ τους δεν χωρέσαν. Αυτό το σύστημα που από τον λαιμό μας πνίγει. Μας κατηγοριοποίησαν και μας διαιρέσαν. Οι δούλοι πρέπει να είναι πολλοί και αφέντες λίγοι. Άμα σου τύχει να απαντήσεις στον Αλέξη, πες του για μας ότι δεν πέθανε πως ζει. Και ότι καρδέσεμς είναι αυτή η σωστή λέξη. Από το Σύνταγμα μέχρι και το ΚΕΖΙ. Τον δολοφόνησε η εκεί αστυνομία. Η αδερφή του κράτους ήταν πάντα η βία. Κι άμα σου τύχει να απαντήσεις και τον Παύλο, να του μιλήσεις είναι ένας παλιός μου φίλος. Κι έτσι και έχουνε φασίστες και εκεί πάνω. Να μη φοβάσαι θα σε προστατέψει εκείνος. Απόψε καίγονται οι όχθες του Βοσπόρου. Ναύτες δακρύζουνε περνώντας τα βαπόρια. Στα αιώνια ζάρια του Θεού και του Εωσφόρου. Πάλι μας παίξανε και φέραν πάλι ντόρτια. Από την Άγκυρα μου ήρθανε τα νέα. Ότι κατέβηκε στο δρόμο το μετού. Δεν τη φοβίζει η εξουσία την νεολαία. Ούτε τον μπάτσον οπλισμός και του στρατού. Με κάτι λέξεις που έχουμε και δυο κοινές. Σου γράφω απόψε που στα μάτια κοιταζόμαστε. Μήπως και νόσουμε επιτέλους τις φωνές. Μήπως αρχίσουμε και να συνεννοιόμαστε. Μες στο ποτήρι μουράκι και σε ρεφέ. Βαρύ τσιγάρο και οι στάχτες στο τασάκι. Βαριά μας λάβωσαν απόψε αδερφέ. Απόψε σκότωσαν ένα μου καρδασάκι. Τον δολοφόνησε η εκεί αστυνομία. Η αδερφή του κράτους ήταν πάντα η βία. Les slogans qui dominent à l'époque. Ces jours appartiennent à Alexis, mais aussi, eux, ils ruinent notre vie. Nous, on va tout ruiner pour reprendre nos vies en main. Et bien aussi, de la frontière au commissariat, la démocratie assassine. Dans un texte distribué le 15 décembre 2008 par des membres de l'association des immigrés, on lit « Ces jours sont les nôtres aussi ». Ces jours sont pour la violence policière quotidienne qui reste impunie et sans réponse. Ils sont pour les humiliations à la frontière et au centre de détention d'immigrés, humiliations qui continuent à ces jours. Ils sont pour l'injustice criante des tribunaux grecs, pour les immigrés et les réfugiés injustement en prison, pour la justice nous est refusée. Même aujourd'hui, dans ces jours et ces nuits de révolte, les immigrés paient un lourd tribut aux attaques de l'extrême droite et des flics avec des peines d'emprisonnement et de l'expulsion que les tribunaux distribuent avec un amour chrétien aux infidèles que nous sommes. Ces jours sont pour l'exploitation continue et sans relance depuis 18 ans maintenant. Ils sont pour les luttes qui n'ont pas été oubliées. Dans les faubourgs de Volos, les travaux olympiques, la ville d'Amaliada. Ils sont pour la paix et les sang de nos parents, pour le travail non déclaré, pour les horaires de travail interminables. Ils sont pour les transferts financiers et les frais d'envoi, les contributions que nous versons à la communauté et qui ne sont jamais reconnues. Ils sont pour les papiers d'identité
que nous chercherons pendant le reste de notre vie, tel un billet de loterie gagnante. Ces jours sont pour les prix que nous devons payer pour simplement exister et respirer. Ils sont pour tous les moments où nous avons serré les dents face aux insultes, face au règnement quotidien. Ils sont pour tous les moments où nous n'avons pas réagi, quand bien même nous avions les meilleures raisons au monde de le faire. Ils sont pour toutes les fois où nous avons réagi et où nous sommes retrouvés seuls parce que nos morts et notre race ne correspondaient pas aux formes existantes admises, n'emportaient pas de vote, n'étaient pas vendeurs au prime time de l'actualité. Ces jours-ci appartiennent à tous les marginaux, aux exclus, aux personnes affligées, des noms difficilement prononçables et d'histoires incompréhensibles. Il appartient à tous ceux qui meurent chaque jour dans la mer Égée et des fleuves Évros, à tous ceux assassinés à la frontière ou dans une rue du cœur d'Athènes. Il appartient à la communauté rome des Zéphyri, aux toxicomanes d'Exarchia. Ces jours-ci appartiennent aux enfants de la Roumesologie et aux non intégrés, aux étudiants incontrôlables. Grâce à Alexis, ces jours-ci nous appartiennent à tous. Είμαστε μαυροντημένα γιατί έχουμε μαύρες ζωές. Αλλουλούδια μαραμένα και σκισμένες σουλές. Είμαστε πολλές και κυνηγάμε βιαστές. 1-6, 1-2 σε όλες γειτονιές. Με σύλλη σαν βάμενο τύχη. Και τα ζάρια μαζί για να φέρνουνε τύχης. Καιρό να περάσει από το σπίτι. Και ο Μπίλ τα έχει παίξει, δεν ξέρει τι λέει. Αφήνει τσιγάρα στη μέση. Και τα φεύγουν μου λέει να προσέχεις. Λίτες γύρω με ρωτάν που πας. Σπίτι κατάληψη και μιας και από πίσω μας. Έχουμε μάτια παντού γι' αυτό πρόσχε που πάτας. Πρόσχε που πάτας. Δώσ' μου ένα ποτήρι να το πιω 1-3-1-2 μέτρο για να μπω στο χώρο. Από χαιρετήρια σ' αγάπη και φυλάκι στο κουτελό. Ήρθαμε να πάρουμε τα πάντα, ήρθαμε να κάψουμε όλη την Ελλάδα. Ήρθαμε να ρίξουμε τα μαγιά, δεν γουστάρουμε τα φασιστάκια. Θα πατάμε εκεί που πατάτε και σπονάνε οι φίλοι μου όταν γυρνάνε απ' τα γκλόπ των πράσινων και το μπλε. Θα πετυχαίνουμε κεφάλια και μετά θα γελάμε. Βάφουμε νύχια και μετά σκάμε, σταυροπόδι και φάτσα πιο κύριλε. Ξέρουμε να τους κάνουμε να αποφύρουνε και σαν γάτες γύρω-γύρω τους αποφεύγουμε. Περπάτω στην περιοχή και απορώ κι άλλος βγάζει τα άρο και με ρωτάει αν ψήνω. Χθες βράδυ με τη μάνα μου να σβήνω και ξανά ψε τα χάπια μου στο κομμωδίνο. Αστάθεις ψυχικά και μπερδεμένα μυαλά, ζαλισμένα μυαλά και γεμισμένα ποτά. Είμαι χωμένη στο μυαλό σου βάθια και τα ακούω δίπλα. Όταν ακούμε κάτι κόλους, κάνουμε τα κόλους, γι' αυτό μετρά αντίστροφα. Ο βλάκας δεν κατάλαβε τι σημαίνει όχι και έφαγε στα χιλιά γονατιά. Δίας γύρω-γύρω κόβουν βόλτες και δικοί μου είναι κρυμμένοι μαναμένες συλλογές. Κατοπατημένες είναι οι γοπές, οι σκέψεις μου κρυφές γεμάτες με στρες. Δίας γύρω-γύρω κόβουν βόλτες και δικοί μου είναι κρυμμένοι μαναμένες συλλογές. Κατοπατημένες είναι οι γοπές, οι σκέψεις μου κρυφές γεμάτες με στρες. Radio Frico, l'émission de l'initiative grecque sur Radio Fréquence Paris Pluriel 106.3. Donc la révolte de 2008 a été le pic explosif après une série d'années d'intensification des luttes, notamment après l'assassinat de Carlo Giuliani à Gênes, qui continue jusqu'à l'élection du gouvernement réformiste de Syriza en 2005, qui finit au final par étouffer le mouvement. Mais aussi, pendant cette période, le quartier d'Exarchia connaît ces années de gloire dans un sens, mais aussi change comme quartier en tant qu'épicentre d'organisation pour les groupes militants du milieu autoritaire. On a des évictions, des squats qui commencent à se passer. Mais aussi, on a un sentiment que comme Syriza est au pouvoir, je me rappelle des camarades en train de dire que la première manif qu'ils ont fait avec Syriza, il y avait un slogan qui passait qui disait « Ramenez, où est-ce qu'elle est la police ? On veut la police d'avant ».
parce que ça enlève apparemment le fun dans le sbul. Bon, oui, intéressant comme opinion. Mais c'est une époque aussi que Exarchia est cop-free. Donc, du coup, il n'y a plus de flics dans le quartier. Et ça mène vers une... En fait, c'est une transition. Le décembre 2008 a été la base de tout ça. A été franchement l'affirmation du mouvement dans ces lieux-là, l'appropriation de l'espace. Et donc, du coup, là, on va vous présenter un peu... pendant ces années-là, il y a tout un mouvement différent, artistique, qui naît, avec le rap qui change, qui a changé déjà aux États-Unis, mais ça arrive avec un petit décalage en Grèce. Mais c'est pas grave, la nouvelle esthétique, elle est appropriée, elle n'est pas celle de l'argent, elle est celle du collectif. Et avec il y a l'apparition d'une scène, la scène de notre génération, parce que nous, on était des petits enfants pendant 2008. Pas tout le monde apparemment, il y a des gens qui sont il y a des gens qui sont un peu plus vieux. Et donc là, on va écouter Zaoul Esponti. Voilà. Μπήκε ο Ιούλιος και ο Ιούλιος ακόμα αναζητά την προπέρσινη του φόρμα. Κλεισμένος μες στο σπίτι όλη την άνοιξη. Λες στεγανά τίποτα άλλο όλο το χειμώνα. Περπατητό στην αστική φυλακή. Ακουστικά και τον κοβού πάντα σε επιφυλακή. Κρυφτό κυνηγημένη σε εποχή πιστωτική. Με τις πλατείες όλες μπέτε χακί. Κι όλοι μου λένε ότι έχω αδυνατήσει. Μα έχω αδυνατό να βάλω στο χλιάρο τη βρύση. Ένα χρόνο κούλι 3,5 τραμ σε περίπτωση που αναρωτιέσαι αν έχεις ξυπνήσει. Γι' αυτά απελπίζουν και πνίξουμε στην αδράνεια. Μέχρι να αναδυθεί στην επιφάνεια. Πέφτουν από το κενό τα αδέρφια μου σπάνε καλάμια. Καλώς ορίσατε στον πλανήτη παράνοια. Φίλοι μου ακροφοβικοί που στέκονται στην κόχη. Τρυπημένοι απ' του νόμου την ξυφολόγχη. Κι οι φίλες μου κάθε μέρα παλεύουν για να καταλάβει ο βλάκας τι σημαίνει όχι. Όλοι δεμένοι του φόβου τον μπάσαλο. Ευνοχισμένοι πνευματικά με μίσο άτσαλο. Μας πείσαν ότι αγώνας μας λέγεται μπάχαλο. Μόνο στόχος πλέον το πτυχίο και το μπάτσελορ. Ζούμε μέσα σε ταινία του την Μπάρτον. Αγναντεύοντας από το στρέφει την άρτου. Τελικά το όνειρο βγήκε σκάρτο. Και τώρα τελευταία πίνω πιο λίγο νερό και από τον κάκτο. Οι καιροί είναι δυστοπικοί σαν να διαβάζω μάγκα. Γεμίσανε με λύτικα τα πάρκα. Ο εχθρός μένει σε βίλα, όχι παράγκα. Και έρχεται πάντα με λιμουζίνα, όχι με βάρκα. Μέχρι να βγούμε από το όνειρο, μέχρι να πάρουν φωτιά τα κελιά. Μες στις καταιγίδες να ανάβουμε σπίθες, μέχρι να μας βάλουν φιλιά. Μέχρι να βγούμε από το όνειρο, μέχρι να πάρουν φωτιά τα κελιά. Σε μάγκα σελίδες να καίμε ασπίδες, μέχρι να μας βγει η μιλιά. Μέχρι να βγούμε από το όνειρο, μέχρι να πάρουν φωτιά τα κελιά. Μες στις καταιγίδες να ανάβουμε σπίθες, μέχρι να μας βάλουν φιλιά. Μέχρι να βγούμε από το όνειρο, μέχρι να πάρουν φωτιά τα κελιά. Σε μάγκα σελίδες να καίμε ασπίδες, μέχρι να μας βγει η μιλιά. Θα το φτάσω στο τέρμα σαν να με σπρίντερ. Όσο τσέι μέσα στην κλούβα λιώνουν στο Tinder. Παίζουνε Candy Crush, πίνουν κατασχεμένα. Βγαίνουνε, χτυπάνε και ψεκάζουνε λιγμένα. Και θα το φτάσω στο τέρμα για τις πλατείες, τις φτωχικές συνοικίες και παιδιά τυπολικά. Φτηνές δικαιολογίες, τσιγάρα, φτηνά ποτά. Ξέρουμε τις πινακίδες απ' τα περιπολικά. Ο γειτονάς μου πήρε δεύτερο αμάξι. Ακόμα με στραβοκοιτά για πλήρωτα κοινόχρηστα. Ψηφίζει δεξιά για ασφάλεια και τάξη. Και κρατιέμαι μη του κάνω τα μούτρα του να αναγνώριστα. Περνάνε οι μήνες, αποβάλλονται τοξίνες. Και αυτοί βγάζουνε μαχαίρια για τις κολοσελατίνες. Μας ξυπνάνε οι σιρήνες σαν κυφρίκες σκοτωδίνες. Θα γεμίσουν το ασύλου οι κλίνες από παιδιά. Ψεκάζουν τα λάνια βαγόνια με χρώμα. Κι άλλοι φτύνουνε κουπλέ για να λυγίζουνε σαγόνια. Δεν έφαγα τα καψόνια απ' τους λάκες με τα γαλόνια. Έχω φτύσει τα πνευμόνια στο χώμα απ' τα δακρυγόνα. Οι πόλοι μου βρωμά σαν να είναι σκουπιδότοπος. Κι εγώ παλεύω να παραμένω νομότυπος. Μοιάζω με τους υπόλοιπους, μα λίγο είμαι αλλιώτικος. Μου λένε καλή τύχη κι ας ξέρουν είμαι κακότυχος. Μέχρι να βγούμε από το όνειρο, μέχρι να πάρουν φωτιά τα κελιά. Μες στις καταιγίδες να ανάβουμε σπίθες, μέχρι να μας βάλουν φιλιά. Μέχρι να βγούμε από το όνειρο, μέχρι να πάρουν φωτιά τα κελιά. Σε μάγκα σελίδες να καίμε ασπίδες, μέχρι να μας βγει η μιλιά. Μέχρι να βγούμε από το όνειρο, μέχρι να πάρουν φωτιά τα κελιά. Μες στις καταιγίδες να ανάβουμε σπίθες, μέχρι να μας βάλουν φιλιά. Μέχρι να βγούμε από το όνειρο, μέχρι να πάρουν φωτιά τα κελιά. Σε μάγκα σελίδες να καίμε ασπίδες, μέχρι να μας βγει η μιλιά.
Le refrain commence par, juste pour petite traduction, jusqu'à ce qu'on sorte du rêve et jusqu'à ce que toutes les cellules prennent feu. Et c'est Manga de Jaoul Esponti, si vous voulez écouter. Et on continue sur Exarchia. Alors toujours, l'image du quartier d'Exarchia dans les médias ne correspond pas à la réalité. Dans le but de diaboliser les groupes et les actions politiques ou militantes du quartier, les médias construisent un narratif d'un quartier violent et dangereux, associé aussi à la consommation et la vente de drogue. Par exemple, les anarchistes Kalaididis et Mataragas, visés par l'État pour l'assassinat d'un grand narcotrafiquant de 2016, font partie de l'organisation anarchiste Rubikonas. L'organisation se forme en 2013 au milieu de la crise grecque, hébergée dans le squat Kappa Vox et agit dans Exarchia, mais aussi dans d'autres quartiers d'Athènes. On voit donc que la présence de la drogue dans Exarchia est utilisée afin de justifier la répression des militantes. Cette image fausse du quartier est combattue par les mouvements militants et les habitants depuis les années 60. C'est un récit ancien qui est aujourd'hui encore utilisé pour justifier la gentrification violente du quartier. La promesse de chaque maire d'Athènes, je vais nettoyer Exarchia. Pourtant, on a des témoignages. Par exemple, Virginia, que nous avons entendu dans l'émission précédente, mais aussi Tayo, qui va prendre la parole juste après, et toutes les personnes queer qui se sentaient et se sentent toujours en sécurité dans le centre d'une ville profondément conservatrice et sexiste. Άλλαξε πλέον το πράγμα, τα παιδιά τώρα θέλουνε drill. Έρχομαι απ' τη Σάιταμα και κόβω κεφάλια σαν ύφη του Kill Bill. Χειρότερος κι απ' την Κρουέλα Ντεβίλ. Φέρνω la chute de la Bastille. Και δεν θα με πειράζε στάλα, αν είχατε στάλα από σκύλι, από στυλ. Όμως δεν, τίποτα σημαντικό. Έβγαλα δίπλωμα για να οδηγήσω τον Τιτανικό. Και ναι μεν, έχω να χώσω καιρό. Σκουριάσα τόσο που γράφω κάπου την πρώτη μπάρα. Φεύγεις για τιτανικό. Ήμασταν όλοι εκεί λέει, κι ήμασταν πολύ εκεί λέει. Μπουκάλια ψηλά σαν αλκοολική λέει. Φρικιά και χαλέει, τώρα ας γίνει ό,τι είναι να γίνει λέει. Βενζίνη ρέι, δεν σβήνει καίει. Σημαίνει να κάνουν τη γη να γυρίσει γύρω από τη φωτιά. Σαν οι Γαλιλαίοι, μες στα σκατά ο φελός δεν επιπλέει πέτους. Νέοι μπάτσι νέου έτους, φέτο τους φωνάζω μπέζους. Να καούν τα καινούργια αμάξια τους και οι καινούργιες στολές τους. Είμαι του κοινωνικού, μα δεν είμαι ρατσιστής. Δεν έχω πρόβλημα με τους Κινέζους. Όσο καίγονται δέντρα, πρέπει να καίγονται κέντρα. Και μπατσικά, κόβει το μάτι του πιτσιρικά. Με μια ματιά στα έχει πάρει τα μέτρα. Το ζυγίζει να στείλει την πέτρα. Μια ολόκληρη πόλη στη σέντρα. Μια ολόκληρη χώρα σαν τραγωδία. Σοφοκλέους Ηλέκτρα. Η ζωή δυσκολεύει μου λένε. Δύο κάδοι στο πάρκο που καίνε. Τώρα γράφουνε τρί, πάνε κάνουν reveal και πιστεύουν σε εκείνα που λέμε. Οι καιροί προχωρήσαν και εκείνοι. Σαν οι δρόμοι μυρίσαν βενζίνη. Προσπαθώ να το ζω, μα έχω τόσα να δω πριν κοντίνει. Κοντή σου η μνήμη. Ξημερώματα πάει. Αυτή τη φορά δεν γυρεύει λεφτά. Είναι ώρα να μπλέξει και πάει. Ένα χρόνο μετά επιστρέφει ξανά. Μα πρέπει να γίνει τολμάει. Σπαμάρει το σπέλ για να κάνει ζημιά. Δεν πηγαίνει καλά, μα του κάρι σε παίρνει μαζί για την αναποδιά. Κι άλλο 10, αφού κι άλλο μπλέκω. Δεν κι άλλο καλή σπάω κι άλλο. Παίζει κι άλλο τρόπο για να έρθει πέρα. Σαν τα καταφέρω, το έχω να στο φέρω. Δεν έμεινε κάτι στο τέλο τη μέρα. Είναι σκαλωμένοι, κοιτάνε το έργο. Τα ακούνε με έκο, του βάζει ριβέρτ και φωνάζουν ελέγχου. Στο ένα μάτι πάνω τηγάνι. Στα λομάτι πάνω βοτάνι. Ένα μάτι κόβει, ένα μάτι πιάνει. Ένα μάτι για να μου βγάλει. Δεν είδανε τίποτα, το πάνε πλάνη. Φύγανε γρήγορα πίσω απ' την κάλλη. Μαύρο χάλι, βάζω μαύρο σάλι. Όσο επιστρέφω, ανασένω πάλι ευτυχώς. Που είμαι ο ίδιος τύπος, όμως ίδιοι τύποι, κοίτα μου μιλάνε αλλιώς. Δεν αλλάζει, είπα το μυαλό μου, πες το ίδιο για το δίκος. Ένας μπάτσος καίγεται ζωντανός. Όλοι τους πυροβολάν με τα flows. Μ' έχουνε περικυκλώσει τα τσος. Ποτέ μου δεν υπήρξα πιο καθαρός. Μάτια στην πλάτη και για τον δικό σου. Έχω μια μπάτσα για το κινητό σου. Κράτησα νεύρα καβάτσα για πάντα να είμαι κάθε μέρα και πιο δυνατός. Καλυμμένα τα του και γυρνούσαν εντός. Κλείσαν οι δρόμοι και αμήνει συνόφ. Την είδανε show, μα τόσο τους κόβει την είδαμε show και φύγανε σως. Not, μαύρες φιγούρες στην πόλη παθαίνουνε σοκ. Σοτ, κάτι καρέκλες, μπουκάλια και πάτησα μοκ. Πώς, αλλά σκαλιά δεν υπάρχουν, τελειώνει το στόκ. Όλα καλά το ξημέρωμα αυτό ευτυχώς.
Fréquence Paris Pluriel 106.3, l'émission Radio Frico de l'initiative grecque. Du coup, moi je suis Tayo. Je suis une personne qui vient d'arriver à Paris cette année. Donc, vous écoutez mon français un peu terrible, mais vous allez gagner l'opportunité de vous rencontrer mes propres expériences très fraîches, donc étudiants militants, personnes qui traînaient toujours avec Sarkia et habitants dans la cave de récolte, qui est les derniers 5 ans. Ouais. Mais avant de commencer des trucs d'Exarchia spécifiques, je pense que pour mieux comprendre le cas d'Exarchia et la situation actuelle, il faut le situer devant dans un cadre plus vaste des mouvements militants grecs et surtout des mouvements étudiants. Et bien que les mouvements étudiants ne sont pas la seule ni les plus importants, les mouvements étudiants, comme on a déjà vu l'histoire de Polytechnion, jouent un rôle de force initiale, on peut dire, connecteur pour les autres luttes des autres mouvements. L'histoire et la puissance des mouvements d'étudiants en Grèce est complètement liée avec la structure d'espace des universités elles-mêmes et la relation qu'ils ont avec l'espace public en général. À partir des années 70 et l'histoire de l'école polytechnique, toutes les facultés universitaires sont protégées par loi comme des asiles, on va dire. Ouais, c'est un peu bizarre comme mot en français, mais oui, comme des asiles, où la police n'a pas le droit d'y rentrer. Quel est le lien de ça avec Exarchia? Exarchia contient 3 tels droits: l'école polytechnique, l'école de droit et les administrations d'université d'Athènes, et par où commencent presque tous les manifs. D'où tous les manifs commencent, tous les manifs s'organisent à partir de ces lieux. Oui, c'est ça. Oui, c'est vraiment un site où ça permet de les assembler. Oui, les rues sont toujours dans l'administration de l'université d'Athènes, c'est Dogma, et après Exarchia pour les Bachala. Donc là, on va écouter Pyrakanthos, artiste très innovant, je trouve, du mouvement DIY, avec son album Rates. Άσπρες, μαύρες, γκρι, μπάσταρδες και ραμιδόγατες. 1, 3, 1, 2, όλες οι γάτες είναι όμορφες. Patterns, ρίγες, βούλες, abstract, πολύχρωμες ή και μονόχρωμες. 1, 3, 1, 2, όλες οι γάτες είναι όμορφες. Άσπρες, μαύρες, γκρι, μπάσταρδες και ραμιδόγατες. 1, 3, 1, 2, όλες οι γάτες είναι όμορφες. Φάτης, toxic ψι, LGBTI, queerόγατες. 1, 3, 1, 2, όλες οι γάτες είναι όμορφες. Παραμένουμε μπάσταρδες στα στελοσόκακα μιας Μητρόπολης που καίγεται όμορφα. Κι ας τους φασίστες να λένε πως θέλουν μόνο καθαρό αίμα. Είμαστε μπάσταρδες με καθαρότητα. Φωτιά στις ράτσες και τα γατοπρότυπα. Είμαστε μπάσταρδες, μπάσταρδοι, μπάσταρδα. Προλετάρια, γάτια απάτριδα. Κάτρωμα πάνω στις σημαίες. Όλες. Ρίχνουμε στους έως και όσους είστε. Φόλες. Σχέσουμε απάνω στις σημαίες. Όλες. Στην ελληνική πρώτα απ' όλες. Ναι. Θέλαν όλοι να μας αφανίσουν. Θέλαν σπίτια και χουδιά να χτίσουν. Θέλανε να μας περιορίσουν. Ο στόχος μας να αποτύχουν. Όσα κι αν χτίσουν πετσό. Κι αν ο κλειός σου στενεύει. Η γάτα είναι αλυτάριο και πάντα θα δραπετεύει. Συνελεύσεις γατιών, στις αυλές των μικροαστών. Στα διαστενάκια βαδίζουμε, την ίδια σαπίλα αντιμετωπίζουμε. Άσπρες, μαύρες, γκρι, μπάσταρδες και ραμιδόγατες. 1, 3, 1, 2, όλες οι γάτες είναι όμορφες. Patterns, ρίγες, βούλες, abstract, πολύχρωμες ή και μονόχρωμες. 1, 3, 1, 2, όλες οι γάτες είναι όμορφες. Άσπρες, μαύρες, γκρι, μπάσταρδες και ραμιδόγατες. 1, 3, 1, 2, όλες οι γάτες είναι όμορφες. Φάτης, toxic ψι, LGBTI, queerόγατες. 1, 3, 1, 2, όλες οι γάτες είναι όμορφες. Du coup, les facs grecs et surtout l'école polytechnique étaient toujours le noyau des mouvements radicaux. Elle avait une vie politique avec plein d'associations de gosses et anarchie aussi, des squats et des affiches de graffiti militants partout, hein, vraiment
partout. Dans ce cadre, on peut dire qu'en situation de grande opposition, même en de guerre, de battre, était établi entre des gouvernements et la quotidien des universités avec les étudiants très militants. En essayant de s'aligner avec des modèles européens et états-uniens, les gouvernements voudraient changer ce caractère original des universités grecques. Et ils avaient essayé plein de fois. Leur but, brièvement, était une université stérilisée de toutes les traces de résistance et de radicalité, sans aucune connexion avec la société, la vie, les cellules. Ils voudraient une université liée aux besoins de la Marseille, avec les étudiants disciplinés et préparés d'être productifs dans le modèle néolibéral. C'est ça. Et il espérait aussi pour une transformation des recherches et le financement des universités, en établissant les frais, la collaboration avec des entreprises et la création des universités privées, un statut interdit par la loi en Grèce. Et le 79, le 90, le 2006 et le 2011 étaient caractérisés par les grands mouvements étudiants, des occupations qui duraient des mois, et enfin, le blocage de ces lois. Et je trouve ça hyper impressionnant que vraiment pendant 30 années, cette réformation n'avait jamais passé en Grèce. Et on part du coup pour les luttes avec beaucoup de succès et très inspirants qui préservaient et renforçaient la confiance sur le militantisme et l'importance d'action et l'organisation dans nos espaces sociaux. L'existence des facs proches d'Exarchia, mais aussi le caractère général du quartier, et le fait que la plupart des étudiants traînaient là, ont créé un lien inconscient dans la vie publique d'Exarchia avec les universités et les luttes étudiants. Et ces liens existent vraiment. Dans les deux cas, on pourrait parler des espaces publics relativement réappropriés et autogestionnaires qui nourrissent les idées radicales et permettent des actions militantes. Ce n'est pas au hasard que l'école polytechnique a été transférée loin d'Exarchia, en gardant les bâtiments historiques que pour l'école d'architecture et quelques administrations. Cette action a donné le sens au mouvement d'établir sa présence dans les bâtiments vides de Polytechnique, en faisant des squads comme Gini, Averov et Mechanourgio, et les utiliser pour les réunions et les actions, même les soirées et les concerts. On peut dire aussi, on peut en parler pour le projet en général du gouvernement pour l'école polytechnique, qui serait d'intégrer un peu une Athènes touristique, une Athènes du tourisme, ou le monument historique qui peut apporter, qui dans la tête d'État appartient à lui, peut être transformé à une attraction touristique qui va exploiter qui va être encore mise en fait exploiter toute existence. Ça fait part du tourisme, et exploiter l'existence d'un tel lieu historique. Je pense que ce que tu dis, c'est un peu dans la part de la destruction aussi, d'être d'abord déplacé. Et c'est ça. Maintenant, on va écouter Dolivara. Yes! Un des préférés. Τα καλά παιδιά είναι για την κρεμάλα. Τους πήραμε χαμπάρι πως έχουν χαλσει την μπάλα. Και καλά respect νομίζουν είναι τετραπέρατα. Αλλά τα φωτοστέφανο γίνεται εύκολα κέρατα. Στα πλάστα και στέλατα, όσες πλάσεις τα πέρατα. Το φθηνό θεατρό τους το βαρεθήκαμε απέρατα. Μας ζαλίζουν τον έρωτα, γεννημένα ξενέρωτα. Από πίσω τα δωράκια τους φυλάσσουνε τέρατα. Το ξέρεις κι εσύ, είναι πατέντε εθνική. Μια κουλτούρα χειραγώγησης ενοχλητική. Snάνει ως το PC, πατά αμέσως στο χ. Όταν ανοίγει το στόμα, δεν να σου φάει την ψυχή. Ξέρω ένα καλό παιδί που μου θυμίζει πάντα. Πως τα καλά παιδιά πρέπει να τα κάνω στην πάντα. Τι του παίζει στο κλαρίνο σαν να είσαι σαν μπάστα. Αν είναι καλό παιδί, πάρε το μια πάστα. Τα καλά παιδιά, τα ξέρω καλά. Και μάλλον κάνω καλά που δεν έχω πολλά. Πολύ καλά παιδιά, με αλλεργία στις αλήθειες. Τα καλά παιδιά έχουν πολύ κακές συνήθειες. Τα καλά παιδιά, τα ξέρω καλά. Και μάλλον κάνω καλά που δεν έχω πολλά. Πολύ καλά παιδιά, με αλλεργία στις αλήθειες. Τα καλά παιδιά έχουν πολύ κακές συνήθειες. Αχ, μωρέ, τι καλό παιδί είναι αυτό. Και αχ, πω, μου έχει πάρει το μυαλό. Και αχ, Θεέ μου, πώς θα σου το κάνω απλό. Να πάει στο διάλογο το performative καλό. Και όταν δεις πως το χάνει, πετά το μπλοκ που μπηχάνει. Το πλέον από την χάνει, θα σε κοιτάζουν σαν χάνει. Για να το κάνει, το κάνει. Και αυτός και οι φίλοι του πίσω από κάθε κουβέντα κρύβουνε ψέματα χείλη του. Πες επιτέλους το Γιάννη, να κουνάει το μαντίλι του και να βγουν από τα αυτιά σου η αιμόνικη ψήλη του. Βάλε λίγο eyeliner, βάλε λίγο highlighter και μην κλαις κάθε μέρα για να σ' πιο gaslighter. Κάνεις σαν την αστέρο, είναι κρίμα το ξέρω. Να βάζεις κάθε βράδυ μόνη στο repeat το
υποφέρω κανένα δυο λογισμό. Τέκει και χορό, πόσο καλός μπορεί να είναι να σου γαμάει το μυαλό. Τα καλά παιδιά, τα ξέρω καλά. Και μάλλον κάνω καλά που δεν έχω πολλά. Πολύ καλά παιδιά, με αλλεργία στις αλήθειες. Τα καλά παιδιά έχουν πολύ κακές συνήθειες. Τα καλά παιδιά, τα ξέρω καλά. Και μάλλον κάνω καλά που δεν έχω πολλά. Πολύ καλά παιδιά, με αλλεργία στις αλήθειες. Τα καλά παιδιά έχουν πολύ κακές συνήθειες. Α, είστε καλό παιδί, τι θέλεις κουλουράκι. Χαίρεστηκα μωρό μου, εγώ δεν είμαι γκομενάκι που πέφτει εύκολα με κολακίες και δωράκια καθώς τρώω για πρωινό. Σαν εσένα αγοράκια. Πάρ' το νουμεράκι και κάτσε στην ουρά. Σιγά μη βάλω και φλερέζα για να καγουρά. Έχεις διπλή προσωπικότητα ή σομπάκουρα. Μας κάνεις συλλογή στα κάρτες μωρή σάκουρα. Πανέπλη σου πρώτα. Σκούπισε τα σάλια, σκούπισε και τον υδρότα. Βρωμάνα απελπισία, τα λαχάνια με χνότα. Νομίζεις με το άξο θα μου ρίξεις την κοιλότα. Μαζί του νιώθεις δελφίνι. Είσαι σίγουρα ελάφι. Πρέπει να αρχίσεις να σβήνεις. Αν μονίμως σε γράφει. Σου το είχα πει ξανά, μα δεν το έχεις καταλάβει. Πόσο καλά περνάμε οι άντρες με στο ράφι. Τα καλά παιδιά, τα ξέρω καλά. Και μάλλον κάνω καλά που δεν έχω πολλά. Πολύ καλά παιδιά, με αλλεργία στις αλήθειες. Τα καλά παιδιά έχουν πολύ κακές συνήθειες. Τα καλά παιδιά, τα ξέρω καλά. Και μάλλον κάνω καλά που δεν έχω πολλά. Πολύ καλά παιδιά, με αλλεργία στις αλήθειες. Τα καλά παιδιά έχουν πολύ κακές συνήθειες. Τα καλά παιδιά, τα ξέρω καλά. Πολύ καλά παιδιά, με αλλεργία στις αλήθειες. Τα καλά παιδιά, τα ξέρω καλά. Πολύ καλά παιδιά, με αλλεργία στις αλήθειες. Τα καλά παιδιά έχουν πολύ κακές συνήθειες. Vous écoutez Radio Fricot, l'émission de l'initiative grecque sur Fréquence Paris Pluriel 106.3. Et on vient d'écouter Dolivara, qui est une persona drague qui fait du trap et qui parle beaucoup pour la réappropriation de la sexualité à travers des actions militantes. Donc, on revient sur mon petit reportage personnel sur Exarchia. Moi, je viens pas d'Athènes à la base, je viens d'une petite île. Et je me souviens très bien qu'avant mon déménagement à Athènes, de mon petite île, des rêves d'Exarchia, comme mes amis me les décrivaient. Et quand j'y arrivais en 2018, c'était encore mieux que dans mon imagination. Cependant, qu'évidemment, ce n'était pas la meilleure époque. Et les signes de décadence et l'adhésion étaient partout. Et moi, je vivais l'ambiance comme très vivante et très vibrante. Chaque soirée, on se posait dans la place ou dans la rue. On faisait les événements dans les squats, et les cuisines collectives et solidaires, du jardinage, dans les parcs autogestionnaires du quartier et beaucoup d'actions comme ça. Chaque week-end, en faisant vraiment des allers-retours entre l'école de droit et l'école polytechnique pour les concerts et les soirées qui ne finissaient pas si le soleil n'était pas bien élevé. Pas comme France. C'était vraiment différent. Dans des vraies soirées, je veux dire. C'était la fête, quoi. Ouais, exactement. Ça me manque trop, j'avoue. Je me souviens aussi très bien qu'on n'a jamais vu les flics dans le quartier. Pas dans la place, pas dans les rues. Ils étaient toujours périphériquement de la quartier. Et les affrontements et une mini-guerre entre les anarchistes et les flics étaient chaque vendredi soir et chaque après-manif. Mais ils avaient plutôt un caractère de tradition et de conservation de la caractère et la mémoire d'espace-là. C'était les rituels. Oui, vraiment, exactement. Vendredi, c'était... Oui, on les connaît, Il fallait. Et l'école polytechnique, tant qu'asile, était notre refuge et abri à la base qui tout commence. Oui, en gros, pour les personnes qui ne comprennent pas, c'est quoi l'asile? Ouais, en fait, c'est un vrai. concept incroyable en Grèce existait depuis longtemps pour préserver la liberté académique. Que la police ne peut pas rentrer dans l'université. Pas du Incroyable. Tu peux faire ce que tu veux dans la fac. Et justement, ça a été utilisé comme ça jusqu'à il y a quelques années. Maintenant, en fait, ce n'est plus d'actualité. Ça a été supprimé. Ça a été fini. Mais à cette époque, la bonne époque d'asile, nous avons vraiment l'impression que la quartier d'Exarchia était à nous, vraiment de nous. On pensait, on croisait dans la rue tout le temps les mêmes têtes. Et c'était vraiment comme un petit village, notre propre petite réalité dans le centre d'Athènes. Je me sentirais là le plus en sécurité. Et tant que personne sexisée et queer, j'avais l'impression que quoi que passerait,
il y avait des personnes pour m'aider là. Et il y avait vraiment un élément d'underground et alternatif et de communauté. Et même la si ouverte circulation et consommation de drogue comporte un élément de radicalité très intéressant. Malgré les critiques justifiées qu'on peut faire sur la façon dont le trafic s'est déroulé et aux dépenses de qui, et malgré l'existence d'une forte toxicophobie à l'égard des users, en général, le fonctionnement et le rythme semblaient largement différents de ce qui reste, du reste de la ville. Nous amusons dans les soirées de l'aide financière, vraiment partielle ou gratuite, et assis dans la rue et sur les places. Il n'y avait pas de distributeur dans Exarchia et nous utilisons que d'espèces. Et je sais que tout ça, c'est une vision un peu romantisée et nostalgique et pas forcément exactement précis. Mais dans ces moments-là, je l'ai vécu vraiment comme ça. Mais encore aujourd'hui, il n'y a pas de distributeur d'argent. Oui, encore, ça, c'est vrai, même s'il y a des flics partout. Mais pas de distributeur. C'est ça, ils n'osent pas mettre des distributeurs dans Exarchia, c'est vrai. Et aussi, j'imagine à ton époque-là, au lieu d'aller boire une bière dans un bar ou de consommer, l'histoire c'était justement de ne pas consommer. Approprier l'espace public, approprier les endroits... approprier la rue, approprier les places, approprier les monstrefi. Oui, c'était ça. C'était très important. Oui, c'était vraiment la canquette, c'était à nous. Et moi, je me souviens que j'ai senti que c'était la première fois dans ma vie où j'étais en shell et contrôle de ma vie. Et c'était dans cette ambiance-là. Donc, pour moi, je pense que c'est une expérience exceptionnelle. Et je considère que j'avais vraiment la chance d'avoir vécu Exarchia comme ça, même que c'était la France et un peu la décadence. Mais je me considère que j'avais vraiment la chance d'être là. Maintenant, on va écouter une chanson de Krav Boka. Oui, nos amis. Avec Sarah. Avec Sarah. Barricade. Du coup, bisous, bisous. On va essayer la chanson. Φωτιά στη λύσα των κρατικών δολοφόνων. Να φλέγονται τα κράνη των δελτάδων. Γιορτή, αυτή είναι η απάντηση που πρέπει των δρόμων. Καμιά άνοχη σε ένα σήμε στο λίπολο βαράνε. Το κάθε διαφορετικό, την προσφύγα που πάλευε πινέρες στο νερό. Που έχουν το θράσος να μπουκάρουνε στις καταλήψεις. Πριν σου φορτώσουν καλιαρίξ τους αποδείξεις. Au milieu des cortèges, dans la nuit brûlante, les pavés, les cocktails sont des étoiles filantes. On ira danser sur leurs balles sifflantes. Au pas qu'à danser de la sirène hurlante. À nos frères, à nos sœurs, à nos rêves, à nos peurs, à la sève, à nos cœurs, à la grève, aux rancœurs, à nos miromarqueurs, à l'avenir tapageur, à nos rires, à nos pleurs, aux sourires ravageurs. Pour les tester, les contester, mental radical. Des cris de guerre sur la barricade. Du sang mélange eau et larmes. Πίσω απ' τις κουκούλες μας τα μάτια μας τυψάνε. Pour les tester, les contester, mental radical. Des cris de guerre sur la barricade. Du sang mélange eau et larmes. Πίσω απ' τις κουκούλες μας τα μάτια μας τυψάνε. Είμαστε η γενιά των 500 ευρώ και πλέον μετανάστριες στο εξωτερικό. Η γενιά του Αλέξη, του Παύλου και της Ζάκη. Γι' αυτό και η αντίσταση για μας είναι ανάγκη. Που χτίσαμε με δέους και Μπογδάνους της είδησης με αφορμή επιδημίας ή επιχείρησης. Σκούπασε μετανάστες δόλια, επίθεση στα σπίτια του αγώνα και ό,τι προκαλεί αντίδραση. Στην αντεπίθεση μας ξέρουνε καλά. Ποτέ μας το κεφάλι δεν κρατάμε χαμηλά. Απ' την Αθήνα στην Τουλούση κοινάνε τα οράματα. 1-3, 1-2 ραντεβού στα οδοφράγματα. Je suis décalé depuis mes 10 piges, beaucoup disent que je me néglige. Moi je suis comme toi, toutes leurs préoccupations me dépriment. Ça parle de nombril à la plage, de carrière, demande à la page. Tape dans le tas, adapte-toi au casse, toi en exil. Beaucoup se plaignent mais pas grand monde sur la barricade. Ils plaident pour le vote puis sont trahis mais ne contestent pas. Tout là-haut frangin, le message est capté. Ils savent bien que la mémoire s'éteint avec tous leurs écrans télé. Pour les tester, les contester, mental radical. Des cris de guerre sur la barricade. Du sang mélange eau et larmes. Πίσω απ' τις κουκούλες μας τα μάτια μας τυψάνε. Pour les tester, les contester, mental radical. Des cris de guerre sur la barricade. Du sang mélange eau et larmes. Πίσω απ' τις κουκούλες μας τα μάτια μας τυψάνε. Η μικρά πόχα.
sais pas si en live, je suis en live. Oui, je suis en live. Donc là, vous avez écouté Krav Boca avec Sarah. Et vous écoutez aussi Radio Fréquence Paris Pluriel, je me suis fait avoir. 106,3 FM. Donc du coup, vous allez vous demander pourquoi il y a une collaboration entre des MCEs grecques et un groupe français. En fait, ce groupe-là, il est plus connu en Grèce qu'en France. Les gens en Grèce font en folie pour ce groupe-là. On adore d'ailleurs, on adore Krav Boca. On adore, oui. Gros cœur sur vous. Donc là, on va continuer avec Tayo, qui va parler de Taxi Asphaltien. Non, pas encore. Pas encore? Non, pas encore. Il faut te donner genre, les voies extérieures de tout ça. Car oui, on vit dans nos petits rêves, mais en même temps, en examinant les situations par l'extérieur, toutes nos actions et la fonction du quartier, en général, étaient très attentivement utilisées par les médias pour la manipulation d'une image et un récit particulier pour nous et pour la quartier. On peut faire ici une petite parenthèse pour la scène politique centrale du pays en cette époque. L'été, le juin de 2019, on avait des élections. Et le parti de Nea Dimokratia, un mélange de droite, néolibérale et extrême droite, terrible mélange. Terrible. Et allez gagner. Donc, leur campagne était vraiment basée sur un récit d'ordre et de sécurité. Et ils avaient déclaré qu'ils souhaitaient de changer et reformuler le caractère des universités selon les standards européens et nettoyer Exarchia et les réoffrir au peuple. Je ne sais pas quoi veut dire ça, car ils étaient un peuple, mais c'est pas un bizarre truc de droite. Et ils avaient créé une image de la quartier comme un ghetto très dangereux avec le trafic de drogue et la criminalité, un règne de désordre et de la peur. Et beaucoup de connotations racistes aussi sur ça, car c'était beaucoup de personnes immigrées qui traînaient à Exarchia. Mais genre, les personnes qui traînaient dans Exarchia et les étudiants militants s'appelaient les personnes sales, les anarchosales, celles qui se lavent pas. Anarchosales. Mais je sais pas comment on traduit. C'est vrai, c'est la bonne traduction, c'est la bonne traduction. Mais pas mal de personnes croyaient vraiment ces récits. Et pas seulement genre ma grand-mère et des personnes conservatrices. Je me souviens que, par exemple, mes amis de mon enfance, qui viennent de mon petite île, avaient tellement peur pour Exarchia et pour le fait que moi, j'y étais là tout le temps. Je suis arrivée au point, et je ne suis pas fière de cette action, mais je ne savais pas quoi faire, de mener un de mes amis pour un café à Exarchia, de lui mentir qu'on n'est pas à Exarchia. Et quand on est parti, et tout était en calme, et c'est passé très bien, je lui dire la vérité, pour qu'elle voie et comprenne que le récit est pareil, et qu'Exarchia c'est un quartier complètement normal, meilleur que la plupart d'autres espaces. Mais la race de Nea Dimokratia et leur focalisation sur la destruction d'Exarchia était si forte qu'il nous a donné plein de beaucoup de moments anecdotiques et de descriptions de fous dans la télé. Mon préféré, je pense que de beaucoup de personnes, était quand le candidat Plevris, qui est ministre maintenant, je crois, était venu à Exarchia quelques jours avant les élections. À 6h du matin, il était posé dans la place et pris en vidéo en mode on est là et on va nettoyer Exarchia. Mais il était là, genre, que 2 minutes, il regarde trop effrayant autour de lui. C'était hyper gênant. Il avait peur quand même. Oui, il avait trop peur. Il savait que si quand il voit, il était pas tout. C'était pas pour lui. Et cette vidéo est devenue vraiment un mime, mais c'était très indicatrice de la situation. Je me souviens aussi très bien la première fois où j'ai vu des flics dans la place d'Exarchia. C'était hyper étonnant et effrayant. J'étais avec une pote de l'époque et on s'est cassé dans un bâtiment. On avait 17 jours qu'il y a un truc qui changeait. Et un truc avait vraiment changé. Pendant les mois suivants, Exarchia était devenu vraiment un espace de guerre. Confrontation avec la police partout et tout le temps. Et je les regardais sur mon balcon. Chaque jour, il y était de plus de flics dans le quartier et la perte de la contrôle et la surveillance devenue notre réalité à l'époque. Cette période, le nouvel gouvernement était vraiment persuadé de faire le plus possible de ses plans.
Donc on était en face d'une situation et de plein de mesures et lois différentes essayant d'être passées en même temps. La première, ce qu'ils ont fait, était l'abolition d'asile des universitaires, qu'on avait déjà parlé. C'était vraiment une action clé qui a changé beaucoup la situation, car les flics avaient commencé d'entrer dans les polytechniques et l'école de droit pendant les manifs, ou même pendant les événements des concerts et arrêtaient de frapper des gens. Et en même temps, il essayait de passer beaucoup de réformations pour les universités, une fête qui avait créé un très grand et puissant mouvement d'étudiants. Les étudiants de différentes facs se rencontraient à Polytechnico, appelaient chaque manif pour se réunir. Les mouvements d'étudiants, très vitement, étaient connectés avec un mouvement plus vaste contre les mesures de la démocratie et surtout la gravitation des répressions. Il était vraiment choquant. Athènes était d'un coup plein de flics partout, nouvelles forces étaient établies, flics étaient posés dans chaque rue et Exarchia n'était pas une exception. Et aussi les squads dans tous les pays étaient évités et Exarchia... Et dans l'Exarchie, on a commencé à expédier un par un. Vraiment, on a perdu presque tous les squads. J'ai l'impression que ça faisait quand même 20 ans qu'on n'avait pas vu des flics dans le quartier. C'était fou, vraiment. Ouais. Mais la résistance était forte. Et on ne peut pas nier ça. Dans les manifs microphoniques, comment on peut dire ça? Et la petite prise de parole, en fait. La prise de parole publique, ouais, prise de parole. Ouais. Et réoccupation. Avoir lieu presque chaque jour. L'université était occupée. Nous en parlions pour tout ça tout le temps. Et la répression était devenue très forte. Les manifs et les émeutes n'étaient plus traditionnels comme avant, mais avec de vrais objectifs très précis et ils étaient assez dangereux. L'expérience, le plus effrayant que j'ai vécu, était en mars, que nous avons fait pour sécuriser une assemblée dans l'école d'économique. Nous avons enfoncé la porte avec un pied de bis. Oui. Et nous sommes entrés et soudain, dans un coup vraiment, un grand nombre de flics sont arrivés et en faisant éruption dans l'école, ils ont lancé les lacrymogènes partout et ont battu trop de gens. Ils nous ont enfermés là pendant 3 heures. Je me souviens que je ne pouvais pas respirer et c'était le plus peur que j'ai jamais senti dans ma vie. Elles avaient déjà participé dans pas mal de manifestations, mais aucune comme celle-ci, là. Donc, l'attitude du gouvernement avait vraiment changé. On avait commencé aussi de parler en même temps pour la répression, mais aussi pour le besoin de réappropriation d'espace public. On avait senti que l'objectif du gouvernement était de changer littéralement la matérialité de notre existence, la mémoire collective d'espace. Et on était prêts de nous défendre, mais Covid est arrivé. Donc du coup, avant de passer aux prochaines, à la suite, on va écouter Diomiden, un super groupe, comme on devrait dire, américaine, avec des artistes comme Jaul, Kappa Kappa, Incognito M et Heroes, qui sont déjà venus à Paris. Bah oui, c'est janvier en fait. Oui, c'est janvier à Ivry. C'est dommage pour vous. Il fallait venir. Et on va écouter Straight Out of Dystopia. Donc du coup, c'est un peu ce qui se passe en ce moment en Grèce. Ouais, c'est ça. Αφομοιωμένος από το περιβάλλον κινείται το βράδυ αργά στα σκιά. Βάζει ταινίες στην μπλούζα και το παντελόνι και κρύβει τα βιομετρικά. Το τι θα κάνει το ξέρει καλά και δεν αφήνει στην τύχη πολλά. Από πριν είχε μετρήσει τα βήματα, 10 ευθεία και 9 δεξιά. Μυρίζει το κίνδυνο από μακριά, αφού το στικτό του τον πρόδιδε σπάνια. Σήμερα έχει το νου του διπλά, αφού η τσάντα μυρίζει οκτάνια. Θέλει πολύ να τα βλέπει νυφάλια, μα έχει το νου για ρουφιάνους και ασφάλεια. Λογικό να το πιάνει παράνοια, αφού έχει καρούμπαλο πάνω από το κτάβια. Είπε να βγει από το σπίτι του να τους γυρίσει στα μούτρα τους λίγο απ' τη βία. Δεν μπορούσε να ζήσει άλλο συμβατικά, θα του έμοιαζε αυτοκτονία. Drones και μπάτσες σε κάθε γωνία, κατευθείαν απ' τη δυστοπία. Παρακολουθήσεις, εξώσεις, παιδοβιασμοί, απολύσεις, καρτέλ και μαφία. Πόλη Αθήνα, χώρα Ελλάδα, εδώ τα ρομπότ ζουνε μηχανικά. Προγραμματισμένα για μια δουλειά, κρυπτογραφημένα και ψηφιακά. Συνδεδεμένα το άλλο με το ένα και δικτυωμένα καλωδιακά. Παίρνουμε μέσα σε στικτονιό, καπ' τη θύρα, μολύνουμε τα κεντρικά. Προπονημένοι στο μπορείς, στο χωρίς.
Απότομα μεγαλωμένη νωρίς. Επιρρεπείς έντας φυγής. Κάπου μεταξύ θανάτου κόλλας και γης. Σ' έχει δει πριν το πεις, σ' ακούει πριν το πεις. Αναπνέεις ή ζεις. Τι ψάχνεις να βρεις. Ποιο χώμα πατάς, πιο δίπλα κρατάς. Ποιο φόβο ζητάς να κρυφτείς. Ηλεκτροφόρη αγωγή, τα σώματα μας ηλεκτροφόρη αγωγή. Πάω αντίθετα στην τάση. Μέχρι αυτό που έχω μέσα μου επιτέλους να την αχθεί. Προσωπικότητες και κωδικοί. Συνδρομητές, δεδομένα αριθμοί. Είναι ακόμα απλό το παιχνίδι. Είμαι τους από εδώ, δάση με τους από εκεί. Οθόνες, εικόνες, ευθύνες, κανόνες, όρια, κόρνες, τρέχισμα. Σε προσπερνάνε χειμώνες, φύγουν σαν γόνια, ματώνουν αγώνες. Τα παπούτσια μας ξέρουν τι ζήσαμε. Πόσους εαυτούς πολεμήσαμε. Ας γράψει ό,τι θέλει ιστορία, μονάχα μην πει ότι τα παρατήσαμε. Έχουμε πάντα το νου, πάντα το νου, πάντα το νου. Έχουνε μάτια παντού, μάτια παντού, μάτια παντού. Drones, βία, ένστολη τρομοκρατία. Όλα κρύα, κατευθείαν απ' τη δυστοπία. Έχουμε πάντα το νου, πάντα το νου, πάντα το νου. Έχουνε μάτια παντού, μάτια παντού, μάτια παντού. Drones, βία, ένστολη τρομοκρατία. Όλα κρύα, κατευθείαν απ' τη δυστοπία. Οι ανίδεοι πάλι κοιτάν και ρωτάν την αυτά που πετάνε από πάνω. Και οι αρτίστες σιωπούν, φλιαρούν δυνατά και ακούνε σονάτες στο πιάνο. Είναι εντολή εκ των άνω, δήλωση υποταγή στο ρουφιάνο. Κατευθείαν απ' τη δυστοπία σε έχουνε κάνει τα τάτα ζητιάνο. Πώς το κάνεις καλά, πες μου τα ποσοστά σου, το run και το chain reaction. Πες ποιο είναι το μου της ημέρας, να βάλω κι εγώ το ανάλογο caption. Αλλιώς παίρνουν κεφάλια κανιβάλι και βυθίζουν ανθρώπους σαν υφάλι. Και εμείς σφιχτοί σαν μονάδες μπροστά από τα νούμερα στέκουμε αμηχανή. Πώς, δες πως αλλάζει ο καιρός, στο κορμί μου καλός αγωγός. Είμαι πνεύμα και ρεύμα, μισός και μισός, άνθρωπος συνθετικός. Είμαι δέκτης πομπός, ψηφιακός πυρετός. Στις φλέβες μας τρέχουν καλώδια και στο κεφάλι μας ο κωδικός. Μας κυνηγάνε τα ανθρωποειδή, μαζεύουνε ψυχές πριν απ' τη συγκομιδή. Γράφουμε του χάους την οδή, όσο περιμένουμε το μαύρο αστεροειδή. Θανάτι καταγράφοντας τα μάτια, κολυμπάμε σε βαθιά νερά απάτητα. Σπέρνουνε ζωές, θερίζουν όνειρα, γι' αυτό και εμείς χαλάμε τη σόδια τους απαράσιτα. Κάμερες, έλεγχος, δυσβατανόμαλο το έδαφος. Θάλασσες, αίματος, σφάγι μες στο ατσάλινο πέλαγος. Κόλαση, ερευός, φυλάει το λιμέρι το κερβερός. Ροθιά στο σαγόνι του τέρατος, πόντες και μπάσα να τρέμει κι ο γελαδός. Τώρα που κάρει στις σχολές η ιοπή, φοβέρα και πανικό στο λόμπι. Δεν ασχολούμαστε με σπορτ και χομπί, παλεύουμε απέναντι σε ρομπότ και ζομπί. Drones αεροπλάνα κοιτάν, μόνιμα πάνω από την πόλη πετάν. Είμαστε true, εμείς δεν έχουμε rank. Είμαστε crew, εμείς δεν έχουμε gang. Έχουμε πάντα το νου, πάντα το νου, πάντα το νου. Έχουνε μάτια παντού, μάτια παντού, μάτια παντού. Drones, βία, ένστολη τρομοκρατία. Όλα κρύα, κατευθείαν απ' τη δυστοπία. Έχουμε πάντα το νου, πάντα το νου, πάντα το νου. Έχουνε μάτια παντού, μάτια παντού, μάτια παντού. Drones, βία, ένστολη τρομοκρατία. Όλα κρύα, κατευθείαν απ' τη δυστοπία. Vous écoutez Fréquence Paris Pluriel, 106.3 FM, l'émission Radio Frikyo de l'initiative grecque. Pour rappel, qu'est-ce que c'est Frikyo? Pourquoi on s'appelle Radio Frikyo? Ça vient de l'anglais freak. C'est une personne qui s'habille et se comporte d'une manière provocante et contraire aux conventions sociales, généralement pour exprimer un défi, une protestation, etc. À la base, c'était une insulte contre les personnes marginales de la société, le stigmate a été réapproprié. Et depuis, on se réfère à nous-mêmes avec ce mot. Donc, nous et vous, nous sommes des frikios. Donc, on passe la très belle période du Covid. À Exarchio, pendant le premier confinement, pas grand-chose s'était passé en vrai. Et je pense que c'est normal, car tout le monde avait peur de cette nouvelle situation. Mais l'ambiance à Exarchio était très calme, mais avait beaucoup de surveillance. Malgré les difficultés, on avait quand même gardé un peu de réflexion rapide. Et le réseau d'auto-aide était créé, les réunions avec la possibilité de participation sur ligne, et on se trouve dans la marché locale de samedi. Mais on n'était pas préparé pour une telle situation, donc on n'était pas suffisant. Et les choses ont changé un peu avec l'ouverture de l'été. Il existait deux discours principaux qui avaient divisé le mouvement. Un qui parlait beaucoup pour la sujet de la santé, l'insuffisance de l'État et le besoin de lutter pour mieux conditions et mieux mesures pour la distribution de les vaccins et en général pour la meilleure régulation du système de la santé.
Mais le deuxième était plutôt focalisé sur l'aspect de confinement et le contrôle biopolitique des mesures comme ça. Ils étaient aussi contre la vaccination obligatoire. C'était une tendance qui existait à Exarchia et faisait partie des actions et de notre conversation du quotidien. En même temps, le gouvernement continuait de passer des lois pour sa réformation néolibérale et la répression était puissante et accélérée, je veux dire. En fait, ce qu'il faut comprendre, c'est que pendant cette époque-là, avec le Covid, l'État grec est un État qui n'est pas préparé pour répondre à une pandémie, mais aussi par les conditions d'un choc qui arrive. L'État grec, vu que c'est un État un peu de bandits, il préfère d'avancer certains agendas et certaines visions qu'il a de la société. Donc le gouvernement de la nouvelle démocratie impose une nouvelle réalité. Et donc en fait, après la fin du premier Covid, on a un été où pendant l'été, on n'avait pas beaucoup de cas Covidés. Mais le tourisme, c'est l'argent. Oui, c'est ça. Le tourisme, c'est l'argent. Donc, du coup, la prochaine chanson s'appelle Greek Summer, State of Mind, oui, de Cortés et de Lakis. Donc, c'est parti pour vous. Πιάνω από το χέρι ένα ρομπότ στη μέση του σαλονιού. Ρουφάει τις σκόνες μας κι ας μην έχει νου. Εν σώμα πηγή και στροσκοπίδια και φου. Πρόσεχε πάλι μην το πιει, πού το έβαλες, πού. Είναι αλλουνού το σώμα μα δικό μας το πνεύμα. Δεν θα έρθουνε με ξύλο, θα έρθουνε με ένα νεύμα. Αρκεί να βάλεις στην πρίζα το δέρμα και να πάει να γαμηθεί η πίστα. Στο κρεβάτι χτυπάμε σαν ρεύμα. Ρε μαλλιά ηλεκτρισμένα από το φεγγάρι. Γύρω τα πόδια και χτυπάνε το κεφάλι. Ναι, άντε πάλι, είμαστε και λίγα ιδία. Ρε μα, μην είναι τελετουργία. Θα έρθουνε κι άλλοι να μας πούνε πως να ζήσουμε. Ας έρθουν με ποδιές και εμείς θα τους τις κατουρίσουμε. Κι ύστερα θα φιλήσουμε τα ποδιά όσων αγαπάμε. Ή έστω όσων θα μας το ζητήσουνε. Ναι, όσο αίμα κι αν χτίσουμε, η καρδιά για πάντα θα αγαπά μέχρι να το φιλήσου. Με κάποιο χέρι ένα ρομπότ θυμίσου. Θα μας ρουφήξει κι ίσως να έχει νου να κλάψει τη φυγή σου. Κι είναι η ζωή σου η ζωή που δεν θα ζήσουμε. Κι είναι το beat σου το beat που δεν θα πατήσουμε. Κι αν ρωτήσουμε πόσα beat έχουμε χώσει, πόσα μας έχουν καθλώσει πριν να τα απορρίψουμε. Γράφει την κάβλα με βήτα, απλώνει φίλο για πίτα. Πίνει κοκτέιλ απ' τον Ήτα, το ζει στη τσίτα. Κοίτα, μου τις φάνος ή μου λένε μη τα παρατάς. Όμως δεν είμαι ούτε ο Βαραβάς ούτε εκεί του Αλίπα. Έχω καινούριους κανόνες και τους μετράω. Την Κυριακή τους βάζω, Δευτέρα τα παρατάω. Δικηγόρος και ρωμένοι του διαβόλου σκάω. Και ζωντανά είναι όλα αστεία, γι' αυτό τον πάω. Τα πετάω στον αέρα να δούμε ποιος θα τα πιάσει. Μοιράζω φράγκα σε όλους να δούμε ποιος θα γεράσει. Όλοι έχουμε ζωή, να δούμε ποιος θα γεράσει. Όλοι έχουμε ζωή, να δούμε πως θα περάσει. Κι αν έρθει κάποιος και σου πει αυτή είναι η φάση, πες του καλή τύχη, μην ξεχάσει να στο γράψει. Έρχεται φτώχεια και ακριβένουν τα κολόχαρτα. Χέστονα κι εσύ, εντάξει θα το ξεπεράσει. Ακούγα να γκρινιάζει όσο τα πλήτα δίπλωνα. Εγώ που δεν έχω ούτε ασφάλεια ούτε δίπλωμα. Μπήκα στο κύκλωνα, το παίξω λίγο οικολόγος. Που τα σκουπίδια που πουλάτε ανακύκλωνα. Κι είμαστε κόρες μες στο μάτι του κυκλώνα. Γύρω μας αστραπές και εμείς σε κόμμα. Στο στρώμα ξαπλωμένες, καρφωμένες, εποχή παγετώνα. Πάλι λιώμα, χορεύουμε το Frozen της Μαντόνα. Αυτό δεν είναι ερώτηση, είναι απάντηση. Αυτό δεν είναι ερμηνεία, είναι μετάφραση. Δεν είναι η τρίτη, είναι η 25η διάσταση. Αυτό δεν είναι το είδωλο, είναι η αντανάκλαση. Αυτό δεν είναι παύση, είναι ανάπαυση. Αυτό δεν είναι θάνατος, είναι ανάσταση. Αυτό δεν είναι ζωή, είναι παράσταση. Donc, avant de continuer avec Tayo, il faut dire aussi liberté à Palestine. Il faut aussi reconnaître que ce qui se passe à nos jours, c'est un génocide. Il faut donner aussi... on va laisser parler Christiana. Tahia Palestine. Donc, du coup, on va laisser maintenant Tayo parler.
Du coup, c'était de Covid. Je pense que c'était de 2020. Oui, c'était de... 21, peut-être ou non, j'ai perdu la notion du temps. Oui, c'était 2020. oui. Et donc, de nombreuses assemblées avaient été mises en place pour traiter la situation du Covid, la question de la répression qui est accélérée et les évacuations des squads. C'était une période très intense pour Exarchia en termes de mouvement. Des assemblées et les réunions des quartiers ont été mises en place par différents endroits afin de protéger les quartiers, mais aussi des groupes collectifs solidaires d'entraide. On a également essayé de coordonner cette réunion de manière centralisée en prenant comme point de référence le marché local de chaque samedi. Je me souviens que les flics étaient présents dans le quartier et qu'ils attaquaient très souvent des magasins sans raison particulière. Mais il y avait aussi des contre-attaques de mouvements. Je me souviens très bien des tendances de faire des réoccupations. Un soir, par exemple, nous avons organisé un concert qui était avec Pyraganthos, qu'on avait écouté tout à l'heure, et sur la place d'Exarchia, dans le cadre de cette réappropriation. Et après le concert, l'objectif était d'essayer de réoccuper un squat de Réunion, très bien connu, et avec l'aide des gens de la concert. Donc, le concert était en mode oui, on est là pour le concert, mais si on fait un petite réoccupation, ça veut dire, ça vous parle. C'était ça vraiment. Mais la répression de cette nuit était terrifiante. C'était vraiment incontrôlable. Et des scènes similaires, on était allés toutes les longues de l'été. Le deuxième confinement a duré tout l'hiver. Cette fois, il y a eu du ressentiment et d'incertitude. On ne croit pas à l'État cette fois. C'était pas comme la première fois qu'on était en mode oui, c'est dangereux. Cette fois, vraiment, c'était la désobéissance de cette mesure. Mais nous avons tenu des assemblages secrètes à FEPA, qui sont les logements étudiants. Les logements d'étudiants. Grosse version Athènes. Mais c'était pas Exarchia, parce que l'école polytechnique était fermée et on n'avait plus de squats. Mais avec des sujets différents, beaucoup de sujets différents, et des mouvements différents qui ont se trouvé là. Et à la fois, on a fait des soirées secrètes et des rassemblements sur la marche chaque samedi. Et la marche de Polytechnique de 17 novembre cet été et cet automne était vraiment la chaos. Il ne laissait pas du tout exister dans la rue. Avec beaucoup d'efforts après de ça, et beaucoup de marches sont lentement mises en place chaque semaine. Et des marches avaient beaucoup d'arrestations, beaucoup de répression, beaucoup de coups. Et l'occasion de cette marche, c'était les mesures pour l'université, la répression et la grève des femmes de Kofodinos. Je me souviens que c'était un moment, si beaucoup de personnes étaient arrêtées, que presque chacune avait des procès. C'était fou. Plus de 200 personnes. On avait des procès cette période-là. Tous les mouvements anarchistes grecs. C'était pas bon. Maintenant, on va écouter Macho Sidrofe, ça veut dire camarade macho. Donc du coup, je laisse la chanson partir et après je vais laisser Tayo détailler.
en même temps, cette époque, je pense qu'on avait vu l'apparence puissante des mouvements féministes queer à l'Exarchie. C'était bien évidemment pas la première fois qu'on avait des mouvements de féministes d'Exarchie, mais à mon expérience, un truc a vraiment changé après Covid, qui est vraiment des personnes queer. Et en général, l'existence des personnes queer et la connotation de logique à ça était très présent, surtout dans la musique, dans les soirées, dans l'esthétique, et aussi beaucoup plus visiblement identifiable dans les styles et des personnes qui circulaient dans le mouvement. Mais ça conduit à un petit problème de beaucoup d'accusations. Et comment on traite ce type d'accusations on peut parler pour un type de mouvement de MeToo dans l'allié militant. Et on avait beaucoup d'accusations contre des hommes très connus du mouvement, des personnages d'Exarchia et beaucoup d'artistes, beaucoup de rappeurs aussi. Et donc, il était un peu en tendance autour de cette question. Et beaucoup des endroits sont encore très négatifs sur cette connexion des mouvements avec de queer et de féminisme. Mais nous, les personnes queer, nous sentions qu'enfin, on prend un peu la place et qu'on a beaucoup parlé sur le transféminisme. Et des assemblances étaient créées autour de cette thématique. Et enfin, des luttes queer avaient une place sérieuse et centrale dans le quartier et dans notre conscience aussi, des personnes militantes. Maintenant, il faut toujours prendre en préoccupation un peu de « Ah, ça c'est pas féministe », qu'avant c'était pas le cas. Donc du coup, maintenant on continue avec dans la suite musicale avec Sirène 0100, Sirène Medinakato, Litra. Είναι λες και είναι λες και ζούμε στο ring. Είναι λες και είναι λες και ζούμε στο. Μέσα στο δωμάτιο χαζεύοντα, πλεγμένα σώματα μας σαν καλώδια. Μέσα στο δωμάτιο μαζεύοντα, σπασμένα μας κομμάτια ξημερώματα. Σου δίνω πινέλα και χρώματα για να ζωγραφίσουμε κρυμμένα βιώματα. Μες στην παραζάλη πάλι βλέπω παγώματα, να σπάσει η ρουτίνα που μας ρίχνει. Μας ρίχνει στα πιώματα, μου λένε δεν θυμάμαι τα ονόματα. Θέλω να τυχεί στα τυχώματα. Για από τα τη μέρα να φύγουν τα νεύρα, να σπάσει Δευτέρα με hi-hat. Είναι λες και ζούμε στο ring. Όλη η ζωή μας ένα περκάτα ακούμε το ding. Όχι δεν ακούμε το ding. Τα ράδια μου υδρώνω όσο παλεύω μες στο beat. Είναι λες και ζούμε στο ring. Όλη η επαφή μας μια πάλι δεν χτυπάει το ding. Δεν τελειώνει αυτό το beat. Όσες άμυνες εγκάλουμε όλο το μελοκίκ. Είναι λες και είναι λες και είναι λες και είναι λες και ζούμε στο ring. Είναι λες και είναι λες και είναι λες και είναι λες και ζούμε στο. Στέλνουμε εφορία και φυλάκια στο κατ. Αφού επιλέξαν να τα βάλουνε με τις αγριοκάτ. Τελειώσανε οι μέρες που δεν ακουγόμασταν. Τώρα σου λέω φέρμα αυτή που πρέπει θα τις φαν. Κουπεπέ, κουπεπέ, κουπεπέ. Ήρθανε οι μπέμπιδες που λένε τούπε. Το γράφουμε σε τείχους, ρεφρέν και κουπλέ. Το όχι είναι όχι, όχι δεν θα γίνει ναι. Έχω βάλει ρήτρα, σου το είπα ρίτα. Τα λόγια σου περίτα. Είπα το βλέμμα σου άλλο και τα χέρια κοντά. Μην είστε τόσο άντρες, είναι λίγο δεκάβλε. Βγάζω γούστα μόνο άμα δείξει πως αισθάνεται. Άμα ναι, ναι, χώνω άμα ναι. Στη γειτονιά θα ακούγεται όλη νύχτα το άχνε. Δεν είναι πούσι, του δίνω πούσι. Πάντα περιμένει αυτόν να ακούσει. Δεν είναι πούσι, κι είμαι τόσο juicy. Ξέρει πως μ' αρέσει κι ας είμαι τόσο choosy. Δεν είναι πούσι, του δίνω πούσι. Και πάντα περιμένει αυτόν να ακούσει. Δεν είναι πούσι, γι' αυτό είμαι τόσο juicy. Είναι λες και ζούμε στο ring. Όχι δεν ακούμε το ding.
δεν χτυπάει το. Είναι λες και ζούμε στο ring. Όλη η ζωή μας ένα περκέτ ακούμε το ding. Όχι δεν ακούμε το ding. Τα χάδια μου υδρώνω όσο παλεύω μες στο beat. Είναι λες και ζούμε στο ring. Όλη η επαφή μας μια πάλι δεν χτυπάει το ding. Δεν τελειώνει αυτό το beat. Όσες άμυνες και βγάλουμε όλο τρώμε low kick. Είναι λες και ζούμε στο ring. Δεν ακούμε το ding. Πιάσε την νουτέλα baby. Θέλω να μου leaves all day. Κάνε το σώμα μου pick up και μιλά μου με delay. Πως μ' αρέσει αυτό που θέλει να μου λέει. Donc, ce qui est super bien, c'est que les dernières années, plein de personnes sexisées rentrent dans la scène rap et hip-hop, qui était considérée de base très macho, quoi. La oui. calache, le sbol, etc. Donc du coup là, il y a un changement, il y a un changement à l'esthétique, il y a un changement en couleur, il y a un changement, le rose et le bleu apparaissent. Et je vais maintenant vous laisser Tayo parler un peu de ce qui se passe maintenant, de vous expliquer, de donner une image de ce qui se passe avec Exarchia aujourd'hui. Voilà. Oui, du coup, depuis 2022, où la situation de Gofi est bien finie enfant, l'ambiance à Exarchia n'est pas du tout la même qu'avant. Il est clair que le plan de Nea Demokratia pour les gentrifications et l'effacement de la caractère originel du quartier était très mis en place et Gofi avait aidé à l'accélération de ce plan. Les enjeux centrales sont deux. La construction d'un métro sur la place d'Exarchia et la privatisation de la colline Strefi. Et le métro sur la place était clairement un prétexte pour effacer la mémoire collective de la quartier et de la place, car il n'y avait pas vraiment besoin de métro dans le quartier. Et toutes les demandes des habitants pour placer l'arrêt dans une autre rue proche de la place n'ont pas été acceptées. Le résultat est que la place maintenant est tournée par les tôles. Les barbelés, qui prend de plus en plus de place et la police est toujours là pour les garder. Et il y a beaucoup de mouvements de le quartier pour ce sujet. Et pour le sujet de Strefi, il y a une tendance de l'appropriation. Et c'était un lieu avec beaucoup de... C'était un espace vert public. Et on avait fait beaucoup de réunions là. Mais en général, malgré... Attends. Oui, je pense qu'on avait une lutte pour Strefi et était gagnante. Mais je pense qu'on va parler avec détail sur ça une autre fois. Oui. Mais en général, malgré tous les mouvements que je dis, Exarchia a beaucoup changé. Et même les gens qui avaient d'habitude de traîner à Exarchia comme moi, on avait commencé de quitter Exarchia pour aller dans d'autres quartiers, car on avait vraiment la marre et qu'on avait assez avec la situation. On ne voudrait pas être à Exarchia et voir cette tristesse. Pendant la période de Covid, beaucoup de magasins ont été fermés et les nouvelles qui sont réouvertes étaient très hipster. Atrocité. Bobo. Voilà, c'est ça. Donc, le loyer a commencé d'être hyper cher et pas entendable pour la population traditionnelle de la quartier. Mes voisins, car moi j'habitais à Exarchia à l'époque, ont commencé d'être des touristes et les Airbnb. Et on a commencé de voir des nouvelles têtes d'un quartier qu'on ne connaît pas. Et avant, on ne tout connaissait. Et on avait tous un style un peu alternatif, un peu détendu. Mais maintenant, on ne veut que des touristes, des bobos et des personnes pas très traditionnelles d'Exarchia. Et aussi beaucoup de nouvelles boutiques ont arrivé à Exarchia. Il a commencé de publiciter le quartier dans les guides touristes mainstream. Et même Airbnb a lancé un tour Sweet Anarchy. Ouais, que c'était incroyable. 200 €. Oui. Je sais pas, c'était très cher par personne. Et c'est hyper bizarre.
c'est hyper étonnant si on comparait l'image des ghettos d'Anzéré qui était présentée par les médias avant, et maintenant ils sont dans le mode « Oh, Exarchia, un très beau quartier, la Montmartre d'Athènes. » C'est la commodification de la lutte, en fait. Hein? Ils changeaient vraiment ça. Et donc, maintenant, chaque fois qu'ils y retournent, il me semble... Exarchia me semble de plus en plus inconnu et plus en plus différent. Et c'est très triste. Ouais. Oui, c'est très triste. Ma rue préférée dans le monde entier, Monsieur Le Guillaume, qui j'ai mentionné avant et qui ont tout traîné là, et avec un tôle et avec d'un immeuble d'appartement abandonné qui était en cours de construction. Et c'était couvert avec des graffitis de sa fille, c'était vraiment dans le marque des quartiers. Et maintenant, ce bâtiment est fini et ça va être des Airbnb. Et je ne peux pas l'imaginer, vraiment, je ne peux pas l'imaginer. Et bien évidemment, il y a encore des luttes avec ça, il y a des personnes alternatives qui vivent là. Mais le tourisme et la gentrification et aussi le problème des mouvements d'eux-mêmes n'aident pas trop. Mais pour moi, c'est pas, Exarchia reste toujours dans notre cœur. Et nos luttes ne finira jamais. Donc, du coup, il faut pas oublier, quand vous buvez une bière à Monsieur Le Guillaume, il ne faut pas oublier de jeter la bière dans l'Airbnb qui se construit. Ouais, c'est ça. Vous buvez la bière, le rituel c'est vous buvez la bière, vous la jetez dans le chantier, ça aide beaucoup, ça aide pour les futures générations. Et on va continuer maintenant avec D'Olivara, Los Tos. Los Tos. Κομμένα τα κουκλίτσα μου, κομμένα και τα μπρο. Κλωτσιές με 12 πόντα να βάλουνε μυαλό. Αυτό είναι σωστό μωρό, μ' αυτό είναι σωστό. Σκώ στη φάση με λωστό, σκώ στη φάση με λωστό. Κομμένα τα κουκλίτσα μου, κομμένα και τα μπρο. Κλωτσιές με 12 πόντα να βάλουνε μυαλό. Αυτό είναι σωστό μωρό, μ' αυτό είναι σωστό. Σκώ στη φάση με λωστό, σκώ στη φάση με λωστό. Είναι όλοι τους όπ, τους και το μπλοκ. Αντί τους κανόνες μπλοκ. Πήδε το κρούμο το σοκ, πάει στα μοκ. Και δεν χρειάζονται γκλοκ, τους μαγειρεύα σε rock. Dwayne the rock, έχω το game on lock. Πόμβα κάνα TikTok, κροτίζω το clock. Ξαφνικά γίνονται wow. Τα φίλια, τα αγάπη, τα μπρο μου κομμένα. Πόψε έχουμε το λουριά μας λιμένα. Τα κούκλα, τα μάγκα, τα ψήψη κομμένα. Φάγε φορά είναι σιρήνες για σένα. Check me, παίζω σκάκι. Πίνε το γατί μου στον φάκι. Τι είναι αυτό το υφάκι. Στο νήμα back to back. Κάνε με πίσνου πάκι. Έτσι το flow μου σε απότομο κρεσέντο. Κόλλος με τον γέρα ναι και έχω και τσεμέντο. Με λέξη που λιμένει πριν μου κάνει κομπλιμέντο. Τουλάχιστον εγώ μόνο το κάνω με ταλέντο. Δεν θέλουμε τους άρχοντες, δεν θέλουμε κυπώτες. Είναι τους οχρές εμείς ο τρίπεδες καπότες. Τούτε και οι ούβρες σε όλες τις προδότες. Όλα αυτά τα θα κάνω ωραίες μπότες. Κομμένα τα κουκλίτσα μου, κομμένα και τα μπρο. Κλωτσιές με 12 ποτά να βάλουνε μυαλό. Αυτό είναι σωστό μωρό, μ' αυτό είναι σωστό. Σκά στη φάση με λωστό, σκά στη φάση με λωστό. Κομμένα τα κουκλίτσα μου, κομμένα και τα μπρο. Κλωτσιές με 12 ποτά να βάλουνε μυαλό. Αυτό είναι σωστό μωρό, μ' αυτό είναι σωστό. Σκά στη φάση με λωστό, σκά στη φάση με λωστό. Hey, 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 hey. Stop, πες να βάλουν αυτό. Ok. Donc là, on arrive à a la 3 fin. minutes. On a 3 minutes, 22 heures. On est obligé de vous dire des choses en plus. Donc, ça, c'était l'émission sur Exarchia. Donc, du coup, la deuxième. Et la prochaine fois, on va s'intéresser sur la gentrification et le tourisme. La touristification. On ne peut pas Touristification. oublier que la Grèce parle plutôt de touristification et pas de désertification, même s'il y a des désertifications à Athènes maintenant, qu'on va parler dans l'émission suivante. Donc, du coup, dans l'émission suivante, préparez-vous à entendre nous, pendant 2 heures, se plaindre pour le tourisme. Dans un mois. Dans un mois, oui. Dans un mois. C'est vrai. Il ne faut pas oublier, c'est dimanche, premier dimanche de juillet. Et la dernière chanson qui vient passer, donc du coup la 20e chanson de la série, ça va être Krav Boka et Sponti, Doom.
J'ai des frères et des sœurs qui s'appellent Aniki, Colombia, Athènes, Thessaloniki. Y'a la patrouille qui arrive par ici, des prises de tête à la calvitie. Ou en sans tête, tu vas la faire à qui? La ligne de crête, on va prendre le maquis. Tu viens d'arriver, on est déjà parti. C'est pas la poussière qu'on cache sous le tapis. Un équipage qui m'accompagne, les yeux qui parlent sous le passe-montagne. On va brûler vos yachts, ça sera pas un montage. Les mains sur la tête dans la salle de comptage. Les écarts, les dégâts, les déboires, les débats. On arrive par le bas sans en faire une montagne. Le chemin c'est tout droit, y'aura pas de pontage. Dans leurs médias, on est ceux qu'on condamne. Θεσσαλονίκη στα τέλη του 22. Φωτιές στον ασφαλτόδρομο, πολύ νεκροταφείο. Εδώ δεν είναι Αλμπουκέρκι, μα το κράτος μαγειρεύει υποθέσεις μες στο κάκρουβο δικείο. Οι φίλοι μου περιμένουνε το μηνιάτικο, σας το κρατά μανιάτικο έξω από το προξενείο. Προετοιμασμένοι για τον πιο βαρύ χειμώνα να αποφύγουνε την έξωση και το ψυχιατρίο. Εδώ τα drugs και οι λογάρκες μυθερίζουν. Οι ράπερς είναι ακάμπαλα από μπάτσους το ψωνίζουνε. Ματοβάμενοι φύτες βιάζουν και βασανίζουν. Ευυπόλοιπτοι πολίτες κάνουν πλάτες και ψηφίζουν. Όλα πηγαίνουν ρολόι για την ανάπτυξη. Ο κόσμος σου βρωμάει, εκμετάλλευση και διάκριση. Υπερορίες, τρόμο, ανασφάλεια και ενσωμάτωση. Σπίτι, σούπερ μάρκετ, reality, αποφλάκωση. Και γίνεται η πραγματικότητα ισχνή. Τώρα που οι άστοι παίρνουν ρόλο δικαστή. Τώρα που αντιστέκονται όλο πιο λιγοστοί. Με τη μέρα μας θα μοιάζει κινηματογραφική. Είναι η απέναντι πολύ με μη ψημένου. Εξοραϊσμός του κρίζους αρρωσταίνει. Σε πεθαίνει στην απέναντι γωνία. Γελαστή και γελασμένη. Τα κουρέλια τραγουδάνε ακόμα μα πιο κουρασμένοι. Κι εγώ γυρνάω τη χώρα και λέω τον πόνο μου. Ακόμα ένα χειμώνα ψάχνω το οξυγόνο μου. Από τα νεύτινα στη θράκη ξημερώματα και ψάχνανε οι μπάτσοι στο σπαθί τα παντελόνια μου. Κι εγώ γυρνάω τη χώρα και λέω τον πόνο μου. Με ένα φλασάκι, δυο φρούτα και τα πνευμόνια μου. Κι αν δεν νικήσουμε πάντα θα πόλεμα μη του Βασίλης. Ράπεξω από τα τείχη της Βαστίλης. Dans la sauce, dans la main, je serai ton Beetlejuice. Dans la zone, c'est vertigène, le crime en crack out. Avec le fric chaud, croustille peu rap, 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 rap. Comme au fond du cercle, mais je craquerai pas l'habitude d'être tout seul. Je suis dans la galerie, la mine, vite, vite, vite. Me pochon maudit dans la zone infinie. J'ai des termites dans la tête qui m'empêchent de penser. J'ai des termites dans la tête qui m'empêchent de penser. Des fourmis dans la reste qui demandent qu'à se lancer. Des fourmis dans la reste qui demandent qu'à se lancer. On n'était pas les premiers de la liste, et même sur l'affiche. Nah, t'as l'équipe en drift, j'ai rêvé la ville actrice dans la friche, c'est la crise. On méprise de l'égalisme, c'est la fin, traverse par brise.